agaga fiafia foi ina ua maua lenei laolao e toe tautuaina ai lo outou paia Samoa i so o se itu lava o le lalolagi, o atunuu eseese o lo outou saili malo ma afifio ai. Lea ua o tatou mafuta ma o tatou faatasi i le polokalame a le Siufofoga o le Taeao Fou ma lana auaunaga i le aso ma le aso aua lo outou paia Samoa. Ua tatou tuvae mai foi i le faaiuga o lenei vaiaso sa feagai ma fita ai i feau ma galuega e pei ona masani ai. Ia malo le folau, malo le tauatai o lo outou ulufafo ma lo outou ulufale e taumate i le ete, e taumate faameataitai le soifua ma le ola, pe faapei aua e le malamalama ma manino atoatoa i ai i tatou. Aua e leai se tu ma tetee i faalavelave faafuasei e ono satiaina ai le soifua ma le ola, a o feagai ai ma feoaiga, o luga o ala, e tainane foi o fuafuaga e feagai ai le tagata lava ia ma le faatinoina o lona soifua galue i lea aso ma lea aso. Pe tatou te nonofo foi i totonu o le malu o tatou fale, tatou te le mailoa lo tatou soifua ma puapuaga e tutupu faafuasei mai. Lea la ua tatou feiloai i le manuia, ua tatou i ai foi i le faaiuga o lenei vaiaso. 10 ai lenei o aso o lenei masina lona ono o le tausaga, Iuni. Ia, e le itiiti le agaga tatou te manatu faatasi ai. E leai lava so tatou malosi, leai se mea tatou te tua i ai pe afai tatou te faamoemoe i so tatou malosi ae tulai mai ni pefea i le soifua ma le ola. Le mafai e le malosi lea. Ae ua atoa le talitonuga i ina ma i inei, o le Atua lava sa taitai folau i la tatou faigamalaga mai le amataga o lenei masina seia oo mai i lenei aso. Ia ona faapea lea o le manatu, tatou sii le faafetai ma le viiga o le Atua e toe foi pea i lana afio, aua o le atoaga lea e taulai uma i ai o tatou manatu felefele solo i le tele o toatuga o lea aso ma lea aso. A o le manino i lo tatou saili ma lo tatou mafaufau loloto, ua tau manuia mea uma sa feagai ai, ona o le Atua lava. Fai la se tatou loto. Ia, ona o tatou fetapa'i ai lea i se taimi o muamua i sa matou tala faafeiloai, e pei foi ona outou faafeiloai mai i lenei auaunaga i lenei aso. Se viiga o le Atua, tatou te tapuai ai. Yeah. tatalo, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Ua soona olioli lava o matou loto le Atua e, ma o matou pepese ai i viiga o lau afio. Auā o oe lava o le Atua e viia. Manuia i mea uma i le soifua o lau fanau a o feagai ai ma tiute ma faiva i lenei aso. Ae tainane foi o lenei vaiaso atoa sa savalia mai e le folauga a lau fanau. Faafetai o lenei ua matou tulalata i siui o lenei vaiaso, a o lo o maualuga pea lou alofa iā i matou. O le viiga la e le nofo i i nei, auā e aoao ona o matou momoli atu ia te oe lo matou Atua, auā o mea uma lava e ou. Pule aoao ai lau afio, ae le mo i matou o tagata. E na ona faaleo o lo matou faafetai, auā o lou faapalepale ma lou onosai, e atoatoa ma tumau lea, e magalo ai i matou i le alofa tunoa o lau afio. Le alofa lea na ala mai ia Iesu Keriso le Alii ma le Faaola. E tainane foi o lou Agaga Paia, pei ona o matou faamanatuina i le Aso Sa ua mavae. Le afio ifo o le meaalofa o lau afio, ina ia faatonutonuina le tagata ma lona savaliga faale-faatuatua ia te oe, e ala i le agaga o lau afio ua foaifuaina mai mo i matou. Faafetai. Ia lenei la ua o matou oo mai i lenei vaega o le aso, amataina foi nisi o matou feau ma galuega e tautua pea lau afio e ala i le matou mafutaga ma ou tagata. Le Atua faamolemole, se i e faamanuia mai iā i matou. Aemaise ina ia e laveaiina o matou manatu toa pea i matou i le filemu mai ia te oe, e iu manuia ai mea uma matou te fai i lenei aso. Mafutaina e lau afio o matou tagata, aemaise o matou mauli, ina ia o matou toamalie pea, auā o lo o i lau afio le taitaiga o matou loto ma o matou manatu. Ia mafuta mai oe i le amataga o lenei mafutaga seia tau lona iuga, matou faaiuina ai foi a matou feau ma galuega i lenei aso, matou faafoi atu pea le viiga o oe lo matou Atua. Faanoanoaga o ia i matou aemaise o avega mamafa i le tagata lava ia, ma i matou uma lava foi. Faamolemole le Tama e seia e faamamā mai ia i matou. Aemaise o mea ua matou sesē ma aleu ai i le palefeagai ma lau afio, faamagalo i matou o lau fanau. Ia, o lena le olega ma le tatalo, ina ia e mafuta mai pea e manuia ai mea uma matou te fai, ae foi lava le viiga ia te oe. Ona o Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola, ua ala atu ai la matou tatalo. Amene. Tonu o lea ua tea i lagi la tatou faapolo foi ma le faasagi, ia a o viiga momoli o lo tatou Atua, faafoi ai pea ia te ia ma ia tumau ai e faavavau. Ia o le tatou mafutaga i lenei aso, e faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo ia le tautua a le siufofoga o le taeao fou mo lo tatou atunuu. A o outou mafuta mai i itulagi eseese o le lalolagi, lea ua o tatou felata'i ai ona o le televavave foi ma le poto faaonaponei e ala i le tekonolosi, ia e faafeiloai atu ai i lo outou mafuta mai, paia o Samoa i vaega eseese lava, tafatolu tetele o ona upufai ma ona sa ma ona faigata. Ia, e i ai le manatu pe tautalagia pe leai foi se tala a le siufofoga o le taeao fou e afeafea i ai, e leai lava se paia o sa ma faigata ia e toese pe toe faaopoopo i sa matou faamatalaga. E tau lava ina o matou faaoloolomaau ma avatu pea sa matou faafeiloai i le agaga faaaloalo, ma nuunuu atu pea outou sa ma outou faigata, ia, i e foi ua uma ona totofi, latou te tausia sa ma mamalu ma faigata ia, auā o le ituvai o le talalelei, ia, o auauna totofi a le Atua, le aufaigaluega, ia o latou ia o suli vaaia o le Atua i le soifuaga nei, ia o la latou matafaioi tumau lea. Ia e tainane foi o paia faaleaganuu, ia ua i ai tulatoa o tootoouli ma tootoosina o lo tatou atunuu, o le aufuetā ma le au tulatoa, ia o i latou ia o lo o palafeagai ma sa ma faigata ia o la latou fatuaiga tausi lea. Ia, o paia foi faafaigamalo, ia ua uma ona totofi mai le i mata i itumalo eseese o le atunuu, ia ua tofia ai sui ia, ia e taitaia la tatou faigamalo. Tau lava ina o matou faatulou atu i le agaga faaaloalo, ia outou sa ma faiga, ia e paia lava mai le vavau, e oo lava i le faavavau. A o le agaga faafeiloai ma le faatalofa, talofa, malo le soifua manuia, e lau ua maua, ia, i lo outou soifua ma le lagi e mama mai le Atua, lea ua afua ai o le tatou feiloaiga, ia, i lona matagofie. Ia, ae alo mai, fa itula lenei o le a tautuaina atu ai lo outou paia, ia, e le siufofoga o le taeao fou, la outou auauna o soifuaina, ia tainane foi le inisinia o le tatou aso, Susuga i le Faatonu, ia, Susuga ia Tuilaepa le o lo o tai le soa, ia, o la outou, o le matou auaunaga lea mo lo outou paia Samoa, aua lenei aso ma le tatou palefeagai ai. E faafeiloai foi ma faatalofa atu i paaga masani a lenei auaunaga ua mafuta mai, ia, nuunuu atu outou sa ma outou faigata. Ioe, e pei lava ona matou tautalai i le taimi ua mavae, e le fano lava i ota ia, o outou mamalu i sa matou tala. Ia, ae na ona faafeiloai atu i le agaga faaaloalo e pei ona outou saunoa, ia talofa, talofa lava. Faafetai tele i lo outou faafeiloai mai, faafetai i le avanoa o outou taimi, tatou mafuta ai i lenei lava aso i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou ma lana polokalame o le Saafi o le Faioa. Ta atu le pese lea, molimoli atu ai alofaaga ma faamanuiaga o le siufofoga o le taeao fou mo outou uma lava i le tatou mafutaga i lenei aso. Se ona paopao. se sau ai. O le sami lava e tua i ai. Le vaaiga faamoemoe i loto lea i le vaai. Matagi timuga le vevela tele o le la. Le alofa na fai ma ona talita. Susulu ma ua malamalama ai. Le alofa na fagota i le tina tautai. Le fatu sa lulu maloi mata. O au taulaga ua ola i o agaga. E le gata i le tina, suisui tauau le tama. O le ale e vanu, a o inu i le afu. A o sousou mai le tai, e le i talia i ni vai. Saili le alofa o taoto i le aliti tai. O le sea tuitui, fugafuga limu ma le gau. Figota ia na momoli mai e le feau. Susulu ma ua malamalama ai. Le alofa na fagota i le tina tautai. Le fatu sa lulu maloi mata. O taulaga ua ola i o agaga. Le alofa na fagota i le tina tautai. Le fatu sa lulu maloi mata. O taulaga ua ola i o agaga. Le fatu sa lulu maloi mata. O taulaga ua ola i o agaga. Faafiafiaga Uvaipese, sui fefiloi logo malie. Ia e pei ona molimoli atu auā lo outou faafofoga mai Samoa, e tainane foi o uō ma aumemamae o paaga a lenei auaunaga e pei ona mafuta i lea aso ma lea aso, e faapena foi i lenei aso. Ia, e le itiiti lava le agaga faafetai e tusa ai o la outou faafeiloai mai. Matau atu o mafuta mai le susuga ia Faapaia Fepuleai. Ou te le iloa pe moni lau tala lea o le a fai. Ia, afai lava o e faafofoga mai Faapaia, ia, po o lau susuga lea o lo o e maimoa mai Samoa i le afioaga o Salamumu. Afai e tonu lou manatu, faafeiloai atu i lau Afioga Fepuleai. Ia ua loaloa foi aso malavala pe afai e moni. Ia o le a tele se tala e fai i lea tulaga, ia pe afai e faafofoga mai ae faasao mai pe faasese mai foi, ia se taumate atu a la outou auauna. Toe 2 minute ona ta lea o le itula e 5. Folauga o lo o i ai lenei atunuu, ae tainane o lenei aai o Long Beach e LA California nei, ia o lo o malosi lava le susulu a le la. Ioe. O le tau o lo o ia i matou e ua ese foi, ua tali atoa le 3 mai aso, faapea lava le tau. E malama ane le taeao e oso le la po ua tea laitiiti le 5, e malamalama. Ia, vaaia le ataata ma le mu totototo mai o le susulu ane ae o le la ae le i pasi ae i luga o atumauga, a ua malamalama. Ia, ae e le umiumi lava sina taimi laitiiti po o le tea laitiiti o le 5 i lena taimi, ae toe ufitia atoa ua puaoa pei a foli pau timuga. Aso taitasi e oo mai i lenei aso i le taeao. Faapena uiga o le tau o California i Saute. E sese ai lava le tagata faatoa oo mai i inei o le a pau ni timuga, mamafa ni timuga. Ae po o le tea laitiiti o le 11 i le 12, ae amata loa ona matafi teisi atu le pogisa lea sa i ai mai le taeao. Ae sau loa le tama o Sun, oso mai le la, ua matua aasa lava. Ioe. O uiga vaaia lena o suiga o le tau i lenei tausaga. Ia, e pei lava ona eseese ia suiga tatou te maua i lea aso ma lea aso, o le faaali eseese mai foi na o suiga o le alofa o le Atua i lou soifua ma lo tatou ola. E matagofie le susulu o le la, ae o lo o foaina mai foi e le Atua le savili e malu ai ala. A umi ona e nofonofo na o oe i lalo o se paolo, e te i lava ua e maalili. O le matagofie lea o le Atua i ana foai, o ana oloa ma ana meaalofa faasoa mai i le soifua ma le ola. Ia ona manatu lea, ia, i folauga foi o lo o i ai, lea ua tatou i ai i siui o lenei vaiaso. Manatu ua maea foi tapenaga o faapusa i lo tatou atunuu aua suavai o le Aso Sa. Ia, e faapena foi i Niu Sila ma Ausetalia, faatauga o le faaiuga o lenei vaiaso aemaise tapenaga mo le Sapati. Ia o tulaga lava na e pei ona masani ai i lea vaiaso ma lea vaiaso. Fuafuaga a aiga. Ia, ae palasi mai la i lenei atunuu, o e tauave faatasi lava faalavelave i mea o maliu ma oti ma faauuga a tamaiti o aoga. Ioe. O faauuga foi a lenei atunuu, e amata mai lava i le aoga faataitai, le kindergarten, ona sosoo mai lea ma le aoga tulaga lua, faaigoaina e lenei atunuu o middle schools. Ia ona agai mai loa lea agai i luga, sau le high school, o kolisi, o universite, e fai uma faaiuga, faauuga. E ese le mamafa o, o le vaai a lenei atunuu i mea o aoga. Ioe, e le mama. Ia o le vaitau la lenei, o le taufai faatino ai o faauuga aoga. E le se mea mama foi la mea o faauuga. Ioe. Aua e po o fea lava e i ai lota aiga, e tau mai se tamaitiiti o faauu mai i ina, o taimi, taimi na o feoaiga a lenei atunuu. Peiseai o le, o le, o le tofa lea ma le taualumaga o tulaga ia i faapolokalameina e lenei atunuu, e. e pei e fuafua i le taimi o le taumafanafana. Ia ona faauu loa lea ma uma ia galuega tau aoga na amata mai ia Iuni po o Iulai i le tausaga na, ia, seia tau mai foi i lenei taimi, fai faaauuga, ia ona tuua loa lea o aoga. O le atunuu la lenei, e 3 lelei masina o lana tuuaga. O tatou pe na o le tailua vaiaso ae 3 kuata. O i nei la, e leai. E na ona tuua ai ma maloloina ai i aso o le Kerisimasi ma le tausaga fou, ia ona toe faaauau foi lea o aoga. Se i oo foi i le taimi faapenei o le isi tausaga, ia ona tuua foi lea. 3 lelei masina. O le taimi la lenei o le faauuga, mai lava i le tamaitiiti laitiiti lava i le kindergarten, ia, e matuai agai lelei faauuga, e pei lava o faauuga o Iunivesite ma aoga tetele. Ia e tau fai lolofi i ai aiga, e le faatamala i ai ia matua ae tainane foi o aiga, ia i le amanaia o galuega a le fanau, ia ma ia tilotilo mai lava le tamaitiiti e mamafa ma opogi lelei e ona matua, ae tainane foi o tagata o lona aiga, o latou taumafai. Ia ona faatupulaia foi lea o le fiafia o le tamaitiiti e agai i lona tiute faatamaitiiti ia aoaoina lelei. E le gata i totonu o le aiga, ia i le va feagai ai o matua ma lana lava fanau, ia a o le alu atu i fafo ma le ulufafo atu ma le aiga, ia ae ulufale i totonu o potu aoga, aua le aoaoina o le poto salalau. Ia, e peiseai o tu na ma aga a lenei atunuu i lenei vaitau, o faigamalaga, e malaga atu tagata o lenei sitete agai faauuga o tamaiti o lo latou aiga i nisi sitete o le atunuu, malaga mai foi tagata o lo o vavamamao, e pei o mea ia e feiloai ai aiga i lenei vaitau. Ia, ae le motu ai lava le tama o maliu ma le tama o oti, ia o le isi lava lena vaega e le o misi pea. E pei o tulaga na o lo o lilifa i ai tapenaga ma mafaufauga a lenei atunuu i lenei vaitau o le tausaga. O lea ua 6 minute e tea ai nei le itula e 5, e toe faafeiloai ma faatalofa atu i le paia o le atunuu o mafuta mai foi i lenei taimi, ia i le tautua alofa le ualesi o le siufofoga o le taeao fou ia i lenei aso. Ia ae usi mai le faafofoga, ia afai o faafogafoga mai le afioga ia Taulapapa Futiti Masina, ia sausaunoa mai pea i lou maota, ia po o i totonu o lou sa o e i luga o le auala, ia o le pese lenei e te sivasiva ma e sausaunoa mai ai. O la ulu pe o i valu, sau se i faalogo atu i sina upu alofa se i filemu ai au. Malie lau fetalai, se i faamalu ai, o lo'u tino ua vaivai pei se galala i le fia inu vai. Le alofa lena e nā tama sani ea, o le alofa ua logo i tino lo'u malosi ua faifo. A o ai foi se tasi, o se tasi na te iloa, se mea filemu ai se ua loto faanoanoa. E toatele le maevana, e manaia le vaaiga o mata, e fua tele le fatoaga i fua manogi ma fua matala. Sili ai le fua e tasi, o la'u. ulo sa paepae, o lo'u sei o te tiuai a'u e vagai le afiafi. Le alofa lena tena sa masani e au, le alofa ua logo i tino lo'u malosi ua faifo. A o ai fo'i se tasi, e se tasi na te iloa, se mea e filemu ai se ua loto faanoanoa. Le alofa lena pena sa masani e au, o le alofa ua logo i tino lo'u malosi ua faifo. A o ai fo'i se tasi, e se tasi na te iloa, se mea e filemu ai se ua loto faanoanoa. Le alofa lena pena sa masani e au, o le alofa ua logo i tino lo'u malosi ua faifo. A o ai fo'i se tasi, e se tasi na te iloa, se mea e filemu ai se ua loto faanoanoa. Le alofa lena pena sa masani e au, o le alofa ua logo i tino lo'u malosi ua faifo. A o ai fo'i se tasi, se tasi na te iloa, se mea e filemu ai se ua loto faanoanoa. E matagofie lava le siufofoga o le toeaina, brother Faanana Jerome Gray. Ia ma le faafiafiaga lena e pei ona momoli atu aua lo outou faafogafoga mai Samoa i le taimi ua 11 minute e tea ai nei le itula e 5. E le manatu faatoa uma malu o le taeao i Ausetalia, ia ae tainane foi ua faagasolosolo atu i taimi o le aoauli i Niu Sila ma lo tatou atunuu i Samoa. Ia lea e le o toe mamao, ia, ona oo mai foi lea o le po i lenei itulagi. E ui lava ina o lo o i ai i le vaitau foi lea e tea lava le valu o la e malamalama, ia a o itula o le po e pei ona vaevaeina ai e le Atua ia taimi ma aso, ia, i lona lava mataisau silisiliese ma le poto. Ia, e faafeiloai atu i le faatasi mai o Fou Lelei Siuaovi mai, se tainane foi o Viliamu Nanai, Mesi Taoga Tago Iaega, si ou tuafafine ia Helen o lo o mafuta mai ia i Tacoma, Washington, ia faapea foi si ona alii ia Sailusi. Ia, alofa tele atu mo oulua. Lea ua maua atu le tonu faapaia, ia, e faamalulu atu. Leaga e i ai si au uo lena i le afioaga lena na ou taua, o lona suafa foi lea, ia, ma o lona faaiu foi lea. Atonu pe te silafia, ia, ae le afaina. O le mea sili lea ua manino, ia, faafetai. Ia, o le mafuta mai o le susuga ia Mafoe Eric Niko Laulu, talofa brother, tama o le siusiu pusi. Ia faapea foi le tamaitai ia Leilani a Lei Peseta, Saito Mareko, talofa talofa lava. Mafuta mai foi le tuafafine ia Paloa, Mary Collins, faafetai Papa Loloa. Ia, e ui lava ina ua leva ona Nei e le i leva tele. Faamanatuina le lua anniversary. Happy anniversary to you, sister, and Mr. Sua. Ioe, alofa tele atu. E matautia lava lenei vaitau e pei lava ona tatou i ai i le gasologa o le ogatotonu o le tausaga ma tulaga e pei ona i ai. Ia, ae a manatu lava i le femufaloaina o toatuga ma mea e lelei, mea e faalelelei ma mea lelei, e le mavae lava ma le soifuaga o le lalolagi nei. Leaga o le faiga lena na fai ai le lalolagi. E ui lava ina e le o le finagalo lea o le Atua ina ia faapea ona i ai. Ia ae peitai ane, ua matuai mamao lava le mea ua taoto mai ai le soifuaga ma mea na tutupu ai ma lona faiga ma lona faatinoina na afua ai le finagalo o le Atua. Ua le o toe i ai lava la se mafai ma se isi malosi e mafai ai. E fetaufaoaina lava la tulaga na. A manatu foi la i le soifuaga e pei ona ua tatou i ai i lenei vaitau, ona ae mai lea o se lagona foi lea, malo lava, o le agaga o le faamalo. Tatou te faamalo lava tatou ia i tatou. E leaga e mafua lea manatu ma lea lagona, ona e peiseai o le lautelega lava o tagata i tatou o lo o pau i ai le mamafa ma le pologa ma le tigaina o mea uma lava o lo o tutupu i le soifuaga. Leaga e tusa lava foi po o malo tetele o le lalolagi, e le faapea a tetele o latou tamaoaiga, o a ni tulaga maoae o latou sailiga ma tapenapenaga, e tatau lava ona i ai ni toatuga ma ni faafitauli. O le soifuaga i lenei atunuu o Amerika, e le o toe faigofie. Ioe. E le o toe faigofie. A matamata atu la ma faalogologo atu i le sa'i ma le oi o tatou tagata i Samoa, e le o leo tetele mai foi la. O la e toamalie lava ma filemu. E peiseai e ala ona leo tele mai, ia o lo o toe poa ma le i le fetaufaoaiga ma le faaaliga o manatu o e tetee i le faigamalo o lo o tulai mai nei. E peiseai ua o latou tuuai ai le taugata o oloa, le tau o le soifuaga, ae tainane foi o le tau o le penisini po o le kesi. Ia ua o latou avea nai mea iti na e fai ma a latou auupega e faasagatau ai i le faigamalo. Ae e ta te ofo foi, leaga e tatau ona manatu ane, e le o na o Samoa o tupu ai lea mea. O le tau lava o le... E tele ituaiga pamu penisini i lenei atunuu. E i ai pamu penisini e taua e isi, ia se i faavasega mai la e le au inisinia. O penisini mama, o penisini faale-mama, ma penisini sili ona le mama. Ia, e pei la o penisini sili ona le mama, e pei o lo o tau pau laitiiti ane le tau. Aua a talanoa loa la i le penisini mama i le atunuu lenei, ia ona taua loa lea o le pamukesi lea o le Sheraton, ia, ma le Shell, ma le Mobil. Kamala nga ua toeitiiti lava tai $8 i le kalone. A o nai pamu la na e pei e fai mai tala a inisinia o pamu le mama. Ia, e feoai ai lava le taavale. E peiseai o le mafuaaga foi lena e fai mai ai le inisinia, ia a uma loa le 3 masina ona e sau loa lea e sui le suauu. O le mafuaaga foi lena e mafua ai ona ave le taavale i lenei atunuu e taulatalata loa ina o le a sui le registration. Ia ona e alu loa lea e ave lau taavale e simoko. E pasi, a le pasi ma le simoko e le mafai ona suia le laisene o lau taavale. Ia o tulaga la na, o pamu la na faapena, ia o lea toe e $6 ma sene, toeitiiti foi lava $7. O le tau o oloa i lenei atunuu, e le o toe faigofie. Ioe. A o lea la ta te faalogologo atu i le pisa mai lea e pisa mai ai Samoa. Ia, ua leva, e ta te vaai alofa foi i ai leaga ua leva ona soifua mativa mai lo tatou atunuu. A vaai i ai i le tau o le o le itula e tasi i totonu o falefaigaluega, ma le umi na feagai ai o tatou tagata faigaluega ma lena totogi, o le a la le aiga o le a mafai ona atiae i totonu o le tatou atunuu? O le mafuaaga foi lena o le tele o le tagata Samoa e agai mai i fafo, saili manuia, saili malo. Ia vaai foi la i le mea a le Malo na fai, le Malo lea na tea atu nei. Ia na o latou saili ai la ituaiga galuega ia e pei ua o latou vivii i ai. Lea na faapea mai la latou tala i le faigamalo o tulai mai i le foe i le taimi, aua le taofia, o lo o maua ai le manuia e aiga. Pau na o la latou mea na tau faamalie ai tagata ina ua tele le tupe e le iloa po o fea o galoma ma nimo i ai. O le fatu o sue o avanoa na. O le mafuaaga lena o le taugata ma le oi o lo tatou atunuu. Aua ana faapea o le umi lea na na sau ai o tatou tagata i le totogi lea $2 ma sene i le itula, ae faapea o tau feoloolo nai totogi, atonu lava o lo o gafatia e o tatou tagata. Ia, masalo o lelei ni teugatupe a nisi i lenei vaitau. E ui lava ona o lo o filogia pea i tatou i le soifuaga o le atiae o Ekalesia, tainane foi o faalavelave o aiga, ae mafai lava, e i ai lava le taumatega e mafai lava ona o tatou faaputuputuina ni nai seleni i totonu o faletupe. Pe ana faapea la, o lana oo totogi maulalo o tatou tagata i le $5 i le itula. Ae tuuaia la le au maualuluga atu. Ia, a o le ova ma le 20 tausaga ae $2 50 sene i le itula. O fea la a fai i ai? Lea la ua oo ina taugata le lalolagi e le gata o le faamai, ia, a o le taua lele e faaumiumi nei. Taua lena o lea ua mafua ai ona taugata faapea le soifuaga o le lalolagi nei. Ia, o lo o tutupu lava tala, e le itiiti foi tala, e le o gapa foi le faiga o tala. Ua tuuaiina ai le faigamalo fou o lo o tulai mai nei i le taugata o le soifuaga i le tatou atunuu. Ia, a ua le na o Samoa o lo o mafatia ai i le mafatiaga lea. Lenei atunuu e faapea o le atunuu milionea i le lalolagi, e leai. Milionea lava e milionea. Ioe. Ia, ae fusutagi lava le tagata, e fusutagi. Ma taumafai pea e atiae aiga. E tainane foi o fanau. E pei o tulaga na o lea e i ai le savaliga foi a le lalolagi i nei ona po. Ia ae faafetai i le alofa o le Atua, po o le a lava, a o lo o maua e i tatou le toamalie e tatou te sa'i ma o tatou oi, ia ma o tatou, ia e faapena lava le soifuaga. o uiga na, a o lo o maua pea i tatou le mafanafana, aua e le tuulafoaiina i tatou e lo tatou Atua. Ia. E toe faafeiloai ma faatalofa atu i le paia o le atunuu e o lo o mafai ona o matou maua atu i luga o le Facebook, ia o nisi foi o lo o latou faaaogaina mai le YouTube, ia ma apps foi o lo o download e nisi foi o le atunuu o lo o mafai ona o tatou faatasi ai i luga o peau galugalu o le ea o tautuaina lo outou paia e le siufofoga o le taeao fou. Mafuta mai Rosalia Lafoga, ia a le afioga ia Lemalu Seugamalii Malu o Finao Muna. Malo Seuga. Ia, faatalofa atu i le agaga faaaloalo. O le mea sili o taua o lena e maua atu o lo o maualuga pea le aoina o le masina i lau Afioga Lemalu. Ia, ae faafetai i le faatasi mai. Tama o le siusiupusi, ia, ia o lena e feiloai ane ia ma nisi foi o paaga totino o lenei auaunaga. Malo Nix, ia, faifai lamu le weekend, masalo o tapena sau lama i le po ananei aua foi se faalalaoa o le Aso Sa. Ia, o lo o mafuta mai foi le tamaitai ia Heta Faauli, faapea foi ia le susuga ia Mafoe Eric. E lelei Samoa only $3 in a litre. So New Zealand e more than, ia, e sao, $3. Ae a faavasega la i tupe Samoa le $6 ma sene lea e i ai, o lona uiga, ia, ua $7 Samoa, a o lea na o le $3. Ae mafua foi ona oi, pei lava ona avatu se vaivaiga, e mafua ona faapea le pologa ma le oi o tatou tagata. Ua leva ona feagai lo tatou atunuu ma nei tupe, ma nei monoi tupe sa faavalea ai e le HRPP i o latou totogi i taimi ua mavae. E miki uma e lakou le sua, taumafa le anunase, miti ma le mea lololo o lo o i totonu o le ponaivi, ae tau na o pogaivi ma le atunuu. Vaeane lava la outou fita faafogafoga Samoa, tulou foi le gagana, gutu lava ma le afi. Ae a faamatala i upu uiga ia, o upu na e faamatala ai. Ia, lele ua omai nei, ina ua matuai to'i lalo popo. Ia, lea ua solomua ia i latou na tusi o latou aao i le faigamalo o tulai mai nei. A o mea sa fai e i latou. Tulaga e sili lena ona maofa ai. A ua vaai atu lava i ai i le eleelea o lea polokiki ua leva ona nonofo ma nei tagata. E le o toe i ai lava se isi, e moni e i ai meaalofa a le Atua, o le iloa o tala o le Tusi Paia, malamalama i ai, a ua pei lava o le faitau a le eunuka foi lele, faitau ma tauloto, a o le faauigaina e vavamamao. Ia, ona iloa lea o tulaga na. Lelei le aoaoina i le poto faaonaponei, a ua matuai mamao lava se tofa faatagata ola o lo o i ai. O vaega na, ona fiafia ai lava lea o nai latou e sali le lelei, ae faatuatuanai le lautelega o le fanau a le Atua o tagatanuu i o le lea la ua oi masai mai nei tagata o le atunuu. Ia, ae e faakaga pei e faava le valea mai foi ngā le i kua ma lakou kala ma pei o ni tagata matitiva, a o la e seei le afe ma afe le tele o sosoia mai le Atua na foai mo lo tatou atunuu o Samoa, ae ua o latou faalimapoto. Ia na fai mai lea o aga foi lea tatou te seetia gofie ai pei o latou o ni tagata le taualoa i lenei vaitau ma le maua ni mea. A o la e seei mai tulaga na. E o ese atu, a ua matuai iloga ona malepelepe ia le tamaoaiga o le atunuu i lo latou pule saua ia. 28 minute tea ai le 5. Ta atu foi se isi pese lea, ia aua la outou fita faafogafoga. Usi mai a le faafofoga se i tau atu ou manaoga fai se fofofo ia i se tasi faafitauli ogaoga e valuvalusia a o le fau pe malo fai se faatatau toe faamalosia ane le Tulafono e puipui ai fanau ae faasolomuli ma togi fafo le mau i le aiatatau. O tupulaga a Samoana e aoai i le upu ma le tala aso la a faalogata o le tamaititi o le salu lona sasa a o aso la nei ua ese o nisi a matua ua fefefe tuufau atu loa fanau e talalau tasi solo i le alatele lele la ua tumutumu ai le taulaga i tama'i fafine talitane se i faauta ane i le sawasawa ma le televave o mea ua tutupu i le atunuu e fasa o le vale ae taunuu o le tele o suiga ua fai lele la ua fanau mai tele o le Saina ma le Initia lele ua tafe mai faavai. O lenei le lapataiga Tuilaepa ma le nofoaiga e lelei ona faamamafa sau upu i au Initia ma le au Saina e ese atu a Samoa i nisi atunuu o le Pasefika o fanau teine o le i'oimata o le Samoa i lona aiga a e saga gugu ea Sakaria ua oo mai mea malaia se i faauta ane i le sawasawa ma le televave mea ua tutupu i le atunuu e fasa o le vale ae taunuu o le tele o suiga ua fai lele la ua fanau mai tele o le Saina ma le Initia lele ua tafe mai faavai. Se i faauta ane i le sawasawa ma le televave mea ua tutupu i le atunuu e fasa o le vale ae taunuu o le tele o suiga ua fai lele la ua fanau mai tele o le Saina ma le Initia lele ua tafe mai faavai. O le tele o suiga ua fai lele la ua fanau mai tele o le Saina ma le Initia lele ua tafe mai faavai tele o le Saina ma le Initia lele ua tafe mai tafe mai faavai. Faafiafiaga au faipese soi fefiloi ia i lenei vaega o le tautua a le siufofoga o le taeao fou aua lo outou paia Samoa o lea ua tulai mai le taimi toe 28 minute ona ta lea o le itula e 6. Nisi o le atunuu ua mafuta mai ia, i le polokalame o le Saafe le Fai-Oe i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou e faafeiloai ma faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Fai si pau o le tau o le kesi ia outou Helen, fua i inei ia i matou. E le o toe i ai se pamu kesi i $5 ia i matou. Ia, ae moni ai, masalo lava e le o toe mamao foi ae oo i ai outou i le tulaga lea ua leva ona i ai matou. Paia o le atunuu, faafogafoga, faigaluega a le Atua, o Tapaau ma Aiga, Tamalii ma Faleupolu, Faletua ma Tausi, o Saoao ma Tamaitai, ia, o le malosi o lo tatou atunuu, taape ma salalau i le lalolagi. Ia, e tainane foi o fanau e faafeiloai ma faatalofa atu le siufofoga o le taeao fou i la outou fita faafogafoga, ia, ma la outou maimoaga i lenei vaitau. Tele femalagaaiga i lenei vaitau o le tausaga. Matauina foi e le gata o lenei atunuu i feoaiga ona o faauuga a le fanau. Ia, peiseai o lea ua amata ona talai ia tapu foi ma noataga o tuaoi o atunuu o le lalolagi. Ia lea la ua matauina ai foi i luga o le upega tafailagi, ia ua pei ua toe amata ona toe foi i tua ia le lalolagi i tulaga e pei ona i ai. O le vaai atu la i le tulaga na mafua ai ona tapunipuni borders, faigata ona feoai ma tele le mau sa ma le mau tapu sa feagai ma le lalolagi i le taimi ua mavae. O le a pe ua tau lava le manatu lena, o le a mafai lava ona o tatou ola faatasi ma le faamai. E le o mafai lava ona alu ese mai tatou. O lo o i ai lava tagata o lo o pesia. E fai atu suesuega pe test atu ua positive. 4, 5 nai aso e mavae ai, ia ua tea atu foi. Ona pei ua masani i auga i le vaaiga i auga. Ia ma le faaupuga lava lena pei a test positive ma se isi o se mea mamafa. Ae pei o lea ua amata ona o tatou masani ai. Soifua ma ola faatasi ma le faamai. A masani ai lava la, ia ua pei lava o le tatou vaai agai i le flu foi lea e masani ai tatou. A o le mea sili ona taua ma faafetai, ua ia i tatou vailaau e togafitia ai. O lo o faigata pea talitonuga o nisi, ia, ae e lua lava itu o so o se polokalame lava o le lalolagi nei. E o faatasi lava le tetee ia ma le talia. O le ioe ma le leai. Ia ua na o le Atua e silafia na mea. Aua e fiu le au ioe e tau avatu la latou mau i le au tetee. Ia, o lo o mauaa foi tulaga e mafua ai ona tetee nisi foi o tatou uso a tagata. E fiu foi i latou e tau faamalamalama mai ia i tatou le mafuaaga o la latou tetee. Ia, leai, o leaga ua mautu lava ma mauaa la tatou lava talitonuga e mafua ai ona o tatou uia pea i ala o togafitiga. A o tulaga na, lea la ua matau atu i le vaitaimi lenei, ua le gata i lenei atunuu i le feoai ona o faauuga a tamaiti, ua faaopoopo mai faalavelave masani i lenei tausaga ma lenei le tatou folauga i lenei taimi o le tausaga. Ia, a o lo o tumau lava ona feoai foi ia i nisi o faalavelave e pei ona masani ai, faaipoipoga, o aso fanau, o anniversaries o ulugalii. Ia, e tainane foi o e o aiga ua i e pele i finagalo ua amia e le Atua e ala i le maliu ma le oti. Ia tusa lava foi pe o se ua maliu e le i maliu ona o le finagalo o le Atua, ae le mafai lava ona aveesea le agaga lena o sootino ma sootaga o i tatou tagata. Pe fai mai lava la na oti pai i le faalavelave tau taavale, ua ona soona alu le tapasa i luga o le auala, ia ae e agai lava i ai, leaga e le mafai lava ona momotu sootaga na i lagona. Ia, a o lea la ua talai mai ma borders, ia ua toe amata foi lava la. E le gata la o tagata lautele ia latou fuafuaga faaaiga mo le tagata lava ia. O le isi tagata ua leva ona fia pai e asi tia la e tagi mai le telefoni i le isi itu o le lalolagi. Ia, o la ua fiafia i le taimi lenei, o lea ua mafai ona feoai. O se faigauo na masani i luga o le Facebook i le taimi o le faamai. Ia na o le I love you atu lava o sasae agai i sisifo. Ia, hi baby mai ia matu i Saute. Ia ma fepasiai lava ia lagona ia i luga o le Facebook ma le Messenger. Ia, lea la ua talai borders. Ia, atonu la o la ua uma ona tapena lelei se tonu mautu. O lea o le a ou alu atu baby, se i asi oe. Ua leva ona tafano ae i lota fia pai atu. O upu na, tapena malaga, ma agai loa se faigamalaga. Ioe, o le isi lena vaega matagofie o le, o lenei vaitau i le taumafai e faamasani i le faamai. Le ua amata ona talaia ia noataga o tuaoi o atunuu. Ia ma ua le gata foi la i lena, ia o lea foi la ua tatou maua tala, ua amata ona toe fai fesootaiga o fono mai lea itulagi ma lea itulagi. Ua tau amata ona fai malaga aua o le taimi o le faamai, ia, o i ina na faatoa mapuna mai ai le mea lea o le Zoom, faatino ai fonotaga, fono mai Samoa i inei, fono atu i inei i Samoa, o Initia agai i Chicago i se mea o lo o i ai le fono. Ia o tagata mai Jamaica agai, e fono faapena. Lea la ua amata ona feoai ona o fonotaga. Ia vaai foi e tapenapena ia le iloiloina o Tulafono na molia ai le isi aualii, ia ae malaga mai le isi alii lea sa molia i tulaga na e alu i Europa i le fono. O lea ua amata ona talai, feoai faapena. Lea foi ua amata ona toe faapotopoto taitai o le Vasa Pasefika ia i a latou fonotaga. O se itu lelei lea, o se itu matagofie lea. Aua e moni lava i le matagofie foi o lea auala na fai i luga o le tekonolosi, ae e i ai lava lona eseesega ma le alo mai, alo atu, faafesagai, ae liuliu le tofa, soalaupule ma filifogo mafua le faautautaga ma le moe ma le tofa liuliu e tapena lelei ai e mautu fuafuaga o se faalapotopotoga, o se vaega faasone o atunuu, pei ona i ai taitai o le Pasefika i la latou fono i lenei vaiaso ma le vaiaso na se i mavae atu nei. Ioe. O le matagofie lena o le talai o borders i lenei taimi. Ia, ae aua ane o tatou faatamala, leaga o le pei ua fai si umi ona vasai ia variants o le faamai. Manatua foi e le i umiumi lava ona taunuu mai le tama o Omicron. Ia, ae amata ona faali'ali'a mai foi le isi variant e sosoo mai ai. Aua la tatou te faatamala i lena, ina ne i o tatou pea ane, a ua uma le faamai. O lea e le i toe oso mai lava se isi mea, ai lava ua tea. E leai, aua ne i o tatou manatu mama i ai i le tulaga lena. O le tausisia lava o Tulafono ma taiala o tulaga ia. Ia, ae tainane foi, o le tausiusi lava o le tagata ia e faamalosia ai lona immune system. Lea lava ua ia i tatou so o se mea lava e aoga, fai ina ia maua le soifua maloloina. O lea ua toe 18 minute ona ta lea o le itula e 6. Ia, tuu atu foi se tatou pese lea. Ia, a mavae le tatou pese lea, ia o tatou tala mai i lo tatou atunuu. Si mai le faafofoga. Give me just one more night, girl, one more night, 'cause I can't live without you. One more night, baby, give me one more night, girl, a million more nights, 'cause I can't sleep without you. Alright, 'cause every day me say me want you in my life. Come in now want to wake if you know the by my side. I beg me, I beg you apply, swallow me pride, girl. Me world so cold without you and me feelings can't hide then. Me remember when you say you need me all day. Make love from the room to inna the hallway, girl. Me no really want to learn the hard way. Me no afraid fi say please, girl, stay. At it. One more night, give me just one more night, girl, one more night, 'cause I can't live without you. One more night, baby, give me one more night, girl, a million more nights, 'cause I can't. can't sleep without you. Remember when you miss me, call me and tell me say you want see me. Me never reach in time and you a ball for me. But soon as me reach your doorway, big smile by your face, you lock me down for the whole day. Girl, me no want you fi stray, me no want you fi leave, me no want you fi leave. Baby girl, don't leave me in dismay. Me need you by my side like how the hive need the bees. At least one more night, give me just one more night. Girl, one more night, 'cause I can't live without you. One more night, baby, give me one more night, girl. A million more nights, 'cause I can't sleep without you. At least give me one more night, babe. Give me just one more night. Me need you. One more night, 'cause I can't live without you. One more night, baby, give me one more night, girl. A million more nights, 'cause I can't sleep without you. Alright, 'cause every day me say me want you in my life. Come in now want to wake if you know the by my side. I beg me, I beg you oblige, swallow me pride, girl. Me world so cold without you and me feelings can't hide then. Remember when you say you need me all day. Make love from the room to inna the hallway, girl. Me no really want to learn the hard way. Me no afraid fi say please, girl, stay. At it. One more night, give me just one more night. Girl, one more night, 'cause I can't live without you. One more night. Anytime she come around, something is about to go down. Tulai mai le tatou taimi ua toe 15 minuta ona taale o le itula e 6. Ia, o le Aso Toonai lenei i Samoa. Ia lea foi la ua maua mai a tatou tala mai Samoa. Ia e faamalulu atu e le mafai ona avatu ia auina atu o tatou tala fou mai Samoa i le aso ananafi, ia ona ua le paau mai foi ma le maua mai se avanoa ia o le tamaitai faifeau ia o lo o autū i ai polokalame o le Aso Tofi. Ia o lea la o le a outou faafofoga mai i tapenaga a le Afioga ia Leilua Amesene Tanielu i le aso ananafi ma le aso i tala mai lo tatou atunuu. Usi mai le faafofoga. Fofoga o Anatamua lenei foi itula. Ua taatia mai ai nei le Tala o le Tupe a le Galuega o le Falesa EFKS i Saleaula, lea na umusa ai le Aso Lulu ma le Aso Tofi o le vaiaso nei. Peitai ua faamauina, e $360,000 le aitalafu a le aulotu i le evaeva, e ao ona totogi e tusa o le feagaiga na sainia. I faamaumauga o le Tala o le Tupe o le Falesa ua maua mai ai le tatou kopi, o le tau atoa o le falesa e $1 miliona o le quote lena a le evaeva. Ua totogi i le evaeva le $670,000, ae totoe mai ai le aitalafu $360,000. Peitai, ua faameaalofa e le evaeva le $150,000 e aveese mai le aitalafu e aofia ai i totonu oloa tauofo mo le falesa e $45,000 mo faitotoa tele alamini, faamalama alamini, faitotoa alamini ma faitotoa laupapa o tioata ma luva. Totoe mai ai le $210,000 le aitalafu o le falesa i le evaeva, ae ese mai ai lava le aitalafu i le faletupe o le Samoa Commercial Bank e $600,000. Peitai o le tau o le kamuta e $850,000 ma le tauofoga e $270,000 maua ai le tau atoa o le galuega o le falesa e $1,120,896. Ae o tumau lava le aitalafu o le falesa i le evaeva, $210,000, ma le aitalafu o le faletupe o le Samoa Commercial Bank e $600,000. E le i maua mai se aofa'i o le tele o le tupe na aoina o meaalofa tupe i le Aso Lulu o taalolo ma le Aso Tofi o le faapaiaga o le falesa. Ae na agia sa i ai meaalofa taalolo na oo i le 10,000, na i ai foi teutusi o meaalofa tupe o le faapaiaga e tai faitau afe le tele. O le agaga o le faafetai na faaleo e le susuga i le faafeagaiga, Penaia Koro, ina ua tatou fesiligia i le umane ai o le sauniga faapaia o le malumalu. Ua saili avanoa mai ai nei le kamupani vaalele tele a Ausetalia le Qantas Airways Limited i se laisene e mafai ai ona femalagaai i le va o Ausetalia ma Samoa. I le ala o mea i le talosaga a le kamupani vaalele le laisene e tatau ona faasalalau e pei ona molimauina i lena laasaga o le Vaega 84 o le Tulafono o Vaalele Laupasese 1998. Qantas Airways o le ave fua a Ausetalia ma o lana kamupani vaalele pito tele lea ma le leva i pisinisi talu mai le 1920. O lona ofisa autua i Ausetalia ma ua faaalia le talosaga mai i le Matagaluega o Galuega ma Galuega Tetele. O se tasi foi lena o vaega manaomia i lalo o le Vaega 83 o le Tulafono Vaalele Sivili o faafoea malaga faale-va o Malo. O le talosaga ina ia mafai ai ona malaga tuusao mai Brisbane ma Sini i Faleolo. Tausaga talu ai lea na faaleaogaina ai e le Kapeneta le lisi o le vaalele le Generation Boeing 737-800 lea na lele ane i Ausetalia ma taotooto ai talu e le i mafai ona faamalieina aiaiga saogalemu e na te feaveaia ai pasese e vagana ai uta. Na talosaga ai foi e le Minisita o Vaalele i lena taimi le Atinuu Wayne Sooialo le Ofisa Loia a le Latu Law Firm mo se fautuaga faaletulafono ma iloa ai e i ai vaega sa le i mafai ona faamalieina faaletulafono i le vaalele ma le faatupulaia o tupe alu i le vaalele ua oo atu ai le $80 miliona ma faasolo atu ai loa ina leai se vaalele a Samoa Airways e aumaia. Peitai o le avanoa lea ua talosaga mai ai le kamupani vaalele le Qantas a Ausetalia e faatumu mo femalagaaiga aemaise o le toe tatala ai o malaga faale-va o Malo i le masina o Aukuso. Talalata mai o le poloketi miliona tala a le Malo e pei ona saunoa le Afioga i le Minisita o Tupe, Mulipola Anarosa Molioo, o le faamoemoe o le Malo e tatau ona tuuina mai le lipoti ma faamaumauga o le faaaogaina o le $200,000 muamua ae le i maea le aso 31 o Iulai 2022 e Komiti ma itumalo taitasi. O le amata foi ona talanoa ma itumalo i le faaaogaina o le $1 miliona pe a maea ona faatino aiaiga o le 200,000 e aofia ai ma le asiasia e le Malo ma ua faamalieina tulaga uma. O le fua foi lea o le faamatuuina atu o le $1 miliona, talosagaina foi itumalo ina ia amata faatalanoa ma le Matagaluega o Tina ma Tamaitai la outou fuafuaga po o le taiala mo atinae o itumalo. O le a faatuina foi se vaega faapitoa latou te mataitu lenei polokalame e galulue soosoo tauau ma le aufaigaluega a le Malo ina ia maua pea e itumalo le fesootaiga vavalalata aemaise le mataituina o le faatinoga o le atinae e finagalo ai le itumalo ma faamaonia e le Malo. Saunoa Mulipola e i ai le naunautaiga o le Malo o lenei faiga fou o le avanoa faaauro lea ua maua e o tatou itumalo e atinae ai e le gata mo le manuia i le taimi nei ae faapena foi i le lumanai. I nisi o tala, o le faiga paaga a Samoa ma Ofisa o Faiga Faiva Faufautua Faaitulagi ma ana polokalame ua mafai ai ona maua mai ni fesoasoani mo le vaaia lelei o punaoa o le gataifale. O nei fesoasoani ua mafai ai ona o tatou maua faamanuiaga mai lea taimi i lea taimi ma faamatalaga moomia mo suesuega o se vaega o la tatou tetee atu i fagotaga faasolitulafono aemaise lava pe a tupu i o tatou ogasami. Pei ona saunoa le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao, e moomia pea lo tatou galulue faatasi ma paaga i le faaitulagi o lo o mafai ona maua mai ai fesoasoani nei ina ia mafai ona faamalosia ma faaauau ai lo tatou tetee atu i faigafaiva faasolitulafono. Saunoa le Minisita o Samoa lava ia, e tele ni luitau o lo o fesagai i ai, ae ua mafai ona fausia ni auala e tali atu ai i le taimi nei. O le mataitu o le saogalemu o faagotaga i le atunuu, o le faamuamua lea o lo o i ai i le taimi nei. Ma o le lagolago foi lena i le polokalame a Malo Aufaatasi i le atinaeina o fagotaga i le lalolagi o lo o i ai ma Samoa. O le faalauiloa o lenei polokalame, o le galulue faatasi ai lena a Samoa ma Ofisa Autu Faiga Faiva Faaitulagi ma aumai ai fautuaga aua le mataituina ma le vaaia lelei o punaoa o le gataifale. I le tuliloaina o polokalame Talomua a le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva, o lo o taulamua ai lona Minisita, lea foi na molimauina i le vaiaso lenei i le Aso Lulu, aso 8 o Iuni i Falelau Niutai. O aiga ia ma Vaiaai e le tele ni fanua galue o lo o i ai, ma o le tele foi o aiga i lea ogaeleele o Faleata ua na o fanua lava o lo o nonofo ai. Peitai, o lea na mafai e le susuga i le faafeagaiga ia Tavita Kapeli ona tuufaatasi le latou faaaliga o fua o faatoaga, mai lava i taumafa e pei o talo ma fualaau faisua, o fualaau suamalie o laau faamatagofie ai fale. O le tele o le aufaifaatoaga na faia le faaaliga lea a Falelauniu Tai, o tagata lotu lava o le susuga i le faafeagaiga ia Tavita, ma ia faafetaia ai le Malo i le lagolago faifaipea e ala atu i le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva, ma o le a faaauau ai foi ona toto pea i a latou faatoaga e fesoasoani ai i tagata. Saunoa le Afioga i le Minisita o le Matagaluega, Laaulialemalietoa Polataivao i faamanuiaga e maua e o tatou tagata i le galulue faatasi ai e atinae i so o se itu aemaise o le lava pea o taumafa. O le tele lava o fua o faatoaga lea na faaali ai i le Aso Lulu, na faameaalofa atu i le maota o Matua Tausi i Mapuifagalele ma le maota o Tauposa i Monike Vailima. O le isi laasaga o le galuega faifaatasi i le va o le Matagaluega ma Faifaatoaga o Falelauniu Tai, na faameaalofa atu i ai mea faigaluega mo faatoaga ma fatulaau toto eseese e faamalosiau ai i faifaatoaga ma taulamua lava latou e faaleleia atili a latou faaleleaga. I nisi o tala, ua fai ai nei se suiga i le Komiti o Tupe Faa-Palemene a le Maota Faitulafono o Samoa, pei ona tolaulauina ai e le Afioga i le Fofoga Fetalai Lio Papali'i Taeu Masipau i le fonotaga a le Palemene le talosaga ua tuuina atu mo le sui tulaga atu ia Salā Fata Pinati o le Afioga Aliimalemanu Moti Momoemau Sualofa Tuau i totonu o le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi. Faailoa e le Afioga i le Fofoga Fetalai le talosaga e sui tulaga atu talu e fai si tele o latou galuega. Siufofoga na o le taeao fou mai Apia ma na tamua manuia taualumaga o totoe o lenei foi aso. O lenei foi aso. Faatalofa atu le siufofoga o le taeao fou mai Apia ma na tamua lenei foi afiafi. Ua talosia e Taitai o le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui le toe taga'i ai lea o le Faamasinoga i ana faasalaga o lo o tuu i tagata e faamaonia a latou soligatulafono i fualaau faasaina. E manatu le Sui Komesina o Leoleo le Afioga Auapaau Logoitino Filipo, o le alii le 51 tausaga o Vailoa ma Lotopa ua toe molia atu i fualaau faasa i le Aso Tofi o le vaiaso nei e le i salamo. Saunoa Auapaau i le feiloaiga ma Tusitala i le Aso Faraile o le vaiaso nei, e tele isi moliaga sa aafia ai le alii lea, atonu o le soligatulafono sa falepuipui muamua ai i le 5 tausaga e le o atagia mai ai se salamo talu e le i leva ona magalo mai. O lea e fiafia lava e fai le solitulafono o le faasalaga o fualaau faasaina ae faamaonia e 14 tausaga le falepuipui. Ae talosia ae tuu atu i luga le faasalaga, talosia e taga'i i ai le Faamasinoga pei ona saunoa Auapaau e foliga mai e le o i ai se aoga i le faasalaga. O moliaga o i ai nei e 14 tausaga le falepuipui, ae ao ona toe tilotilo le Matagaluega o Leoleo i nisi moliaga e talafeagai ai ina ia faamamafa ai le silasila i ai a le Faamasinoga i se faasalaga i lea alii e pei ona saunoa le Sui Komesina. O taua e leoleo e le i leva ona magalo mai i le falepuipui le alii le 51 o Vailoa ma Lotopa. O le aso 11 o Fepuali 2021, na magalo mai ai i tuliga o lona faasalaga 5 tausaga i aafiaga faasolitulafono o laau faasa, a lea ua toe taofia atu le Aso Tofi. I lona fale sa maua mai ai tupe eseese e aofia ai fualaau faasaina e 5.14 kalama le mamafa o le aisa, marijuana, ma paipa e faaaoga e faatino ai le solitulafono o le aisa. E $9,054 le tupe Samoa, 374 le tupe Amelika, 94 tupe Niu Sila ma le 24 tupe Ausetalia. Molimau a leoleo e tele mataupu faapea e aafia ai le aisa e maua mai ai electronic devices po o masini faaonaponei o lo o ao mai, faapena foi ona aumai ai nei ma le taavale na faaaoga. O isi vaega o tilotilo i ai, e le faigaluega le alii lea, ae o le taavale o lo o fealuai ai, e tusa le tau ma le $60,000. O lo o taumafai lava e fofo le faiga faasolitulafono lenei i le atunuu. Na saunoa Auapaau, o ituaiga camera ia po o mea pueata na maua mai le fale o le alii lea ua molia, e i ai le card i totonu e teu ai faamaumauga. E sei mai le card, ave loa load. O lea la, ua latou tilotilo ane i ai i lena card pe o i ai nisi tagata na asiasi ane i le maota o le alii lea, po o i ai foi nisi o aafia ai fualaau faasaina. E ese mai masini ma tupe eseese o aisa ma marijuana, ae na maua ai foi le tusi folau. Saunoa le Sui Komesina o lo o i ai foi Tulafono e foi ai le tupe lea i galuega a le Malo, ae vagana ai ua uma faamasinoga. Molimau auapaau ua agai i luma soli Tulafono o le talepe fale ma le gaoi. O le fesootaiga ia o mea gaoi ia faafaigofie ona aumai i latou o le iloloa a latou meatotino e faatilotilo i oloa ia e maua mai e fesoasoani foi i galuega suesue a leoleo. Molimauina foi e Papalii Efo le Sui Komesina le agai i luga o soligatulafono ia pe a fua i suesuega ae o osofaiga o faia a leoleo atonu e fai ifo ai le faatupulaia. Taua foi e leoleo e vaevae vaega o faasalaga o fualaau faasaina i le 7 tausaga ma le 14 tausaga ae taatia lava i le faamasinoga ma latou faaiuga fai. Ma e le tuulafoaiina e le Matagaluega tagata solitulafono e ui ina 5 tausaga e le i leva ona magalo mai, ae ua toe foi lava i le tulaga le tasi. O le aso 20 o le masina lenei o Iuni e tulai ai le alii 51 tausaga e tali i moliaga a leoleo. I nisi o tala, o le faaoogalima a taumafai siitia i lona teiteine i Amerika Samoa i le masina o Iulai o le tausaga talu ai, 2021 na mafua ai ona oo i le falepuipui i Tafuna ma maua ane ai lana nofo faasolitulafono i Amerika Samoa pe na overstayer. I tala mai Amerika Samoa ua toe faafoi le tagatanuu o Samoa i Upolu, le uma ane ai ona faamaonia lana solitulafono o le faaoolima i lona teiteine faaaoga i ai le suo. O le toe faafoi lona atunuu le isi aiaiga mo taumafai o lana 5 tausaga nofo vaavaaia e pei ona tau atu i ai e le Faamasinoga Maualuga a le Territory i le vaiaso talu ai. O lipotia e le Samoa News, o le alii nofo faasolitulafono sa i le falepuipui talu mai le taimi na taofia ai e leoleo ia Iulai o le 2021, ma e le i mafai ona ia totogia lana bond e 10,000 tala Amerika. Ae o lipotia foi o siitia ma ana uo, sa fai le inuga i luma o le fale, ae timu loa o ane ai i le fale o lona aunty, ae le o i ai le aunty i le fale. O le avea'i a le aunty na tau atu i ai e lona teiteine e o i fafo ma le fale ae ita ai le na molia ma faaaoga le suo e faaoolima ai i lona teiteine. E 5 tausaga faafalepuipui ma le sala tupe e 5,000 Amerika ma le nofo vaavaai e 5 tausaga na faasala ai e le Faamasinoga, ma sa tele lava foi aiaiga na tuu atu i ai e aofia ai le falepuipui mo le 20 tausaga i Tafuna e le tatala i tua, ae alu sao lava i le uafu pe a magalo mo le malaga i Samoa. E sili i le 30 taga otaota lapisi e le tatau ona tiai i le gataifale o Fuailoloo Mulifanua na mafai ona faapitoa i ai le aso faamanatu. Na mafai ona faapitoa i ai le aso faamanatu o le World Ocean Day 2022. O le faamanatuga o lea aso taua i le lalolagi, na galulue faatasi ai le Vaega Volunteer Peace Corps a Amelika ma le afioaga o Fuailoloo Mulifanua, ma faafetaia ai e le Faatonu o Peace Corps i Samoa Jenny Wilderson le galuega fai faatasi ma tagata o le afioaga e puipuia mai le gataifale o lo tatou atunuu ae o matafaga ma taligalu mo le puipuiga ma le saogalemu ae o le matagofie mo tagata uma. Na ia taua le pepa o faamatalaga e silia i le 30 taga lapisi na ao o se taunuuga lelei tele o lea faamoemoe, e le gata ina puipuia mai ai o tatou sami ae faapena foi i tupulaga o le lumanai. Omai faatasi ai le Ofisa o Pisikoa ma le Ofisa o le Amepasa a Amerika i Apia ma se vaega o Mulifanua e faamanatu lenei aso faapitoa e ala i galuega faamama le gataifale. O le aso 8 o Iuni na faailoga ai le galuega fesoasoani na faia i Fuailoloo. O Mulifanua lea na o latou tali malo i le isi vaega o le toleniga o Pisikoa o le tausaga 2019. O le fiafiaga i le Pule Faatonu o le Asosi o Taaloga a Samoa ae o le Komiti o le National Olympic le faalauiloa ai o le au taaalo o le tatou atunuu mo taaloga laiti a le Pasefika 2022 lea e faia i Saipan i le Northern Mariana Islands. O taaloga laiti e amata i le aso 17 i le aso 25 o le masina lenei o Iuni. E pei ona faamaonia le faamatalaga faalauaitele mai le SASNOC. O le Team Samoa e aofia ai tagata taaalo na piki i inei ma se vaega o lo o nonofo i fafo. O le a tauva mai ai i taaloga e pei o afeleti, voli, le oneone, tāga polo po o le golf, tenisi ma siisiiga u'a mea mamafa. Ua faitau masina talu ona koleni le au a Samoa mo taaloga laiti a le Pasefika. Talitonu le Pulega ua saunia le Team Samoa ae faapena foi i taaloga Malo le Taupulega 2022 lea e fai ai i Birmingham i le masina fou i Iulai ma Aukuso. Ua uma ona faalauiloa le Team Samoa talu mai le aso 6 Iuni 2022. Le siufofoga o le taeao fou mai Apia ma ana atamua lenei afiafi manuia taualumaga o totoe o lenei foi aso. O lea ua 3 minute ua tea ai nei le itula e 6, ia, ma e o sui o le tatou auaunaga, le siufofoga o le taeao fou o lo o i Samoa, o le afioga ia Leilua Amesene Tanielu, ia e pei ona outou faafofoga i ai, ia i tala mai lo tatou atunuu, o tala na mafai ona tuufaatasia ma taumafai e logopuialiiina ai lo outou paia i le aso ananafi. Ae peitai ane, ia ua le o gatasi foi le futia ma le umele e tusa ai o auaunaga a le alo o Fale Ualesi i le aso ananafi, ia ma avanoa o i latou o lo o galulue. Ia lea la ua outou faafofoga mai ai i le aso ua auina atu faatasi ma tala o lenei aso. Ia, a o lea ua 4 minute ua tea ai nei le itula e 6, ia o tulaga o tala e pei ona outou faafofoga i ai, ia o le a o tatou talatalanoa foi i ai i se taimi o muamua, ae taina atu le pese lea aua lo outou faafofogaaga e tova ai foi foe o lo tatou mafutaga i lenei taimi. nisi o fatuga fou, tama fanau o lo tatou atunuu, ia o lea ua i luga o le maketi, ia, aemaise lava o le YouTube e pei ona maua tele ai. 11 minute ua tea ai nei le itula e 6. O isi ia suiga tetele o le olaga ma le vaitau lenei o le talutalu fou ma le saoasaoa ai o le tekonolosi. O taimi ua mavae, ia, e tai 10 i le 12 pese e mafai ona ona tuu i totonu o cassettes, ia, mavae atu cassettes, sau i le tama o CD. Ia, a o tua atu la o tama na, e na o le tai 5 pese a nai aufaipese na agai ma savali i le 2AP, amo atu a lakou kikala i le maketi fou i aso ia. Ia ona feosofi lea i ina ae savali pe o foi i taxi e agai i le 2AP, e 5 pese e tuu i totonu o 8 tracks foi ia sa i ai. Kamalapopoa foi ia e pei o wili o aka kifaga. Ou te manatua puega pese a lo matou nuu, a o talaitiiti i lo matou nuu i Tanugamanono. Sa i ai la le aufaipese a lo matou nuu e tau o le fetu o le aniva. Tele foi lava pese a lena aufaipese, tasi lava le pese le oo mai i le aso o lo o pepese ai aoga Aso Sa ma Autalavou. Ia ua salalau solo, a o le pese lena, o le pese o le fetu o le aniva mai Tanugamanono. O le pese na aoina e Sialeego ia Kiso Leiataua. Faatasi ai la ma nai tama na o fanau a si toeaina o Tauaa, o Neemia, o Feagaiga, ioe, a o laitiiti. Le pese la lena lea ua usuina nei i le vaitau lenei o le aso maliu, lea e taua ai Kolokota, se i ou mafaufau lava i le fate o le pese. Pau lava lena o le pese o le fetu o le aniva. Ia ma le latou pese faatofa foi lea, o le taimi o gata faasalalauga a le 2AP i le 11. Ia ona fatu ai lea o le pese faatofa lena, a la matou aufaipese lena a si ou nuu i Tanugamanono. Masalo pe le o manatua e Papaloloa, ua leva ona i Niu Sila Papaloloa i na aso. Ioe. A o le aufaipese lena a le fetu o le aniva. Ae le galo i le agaga, le se taiso o se tausaga, le maliu o lo tatou puluvaga, o le faaolataga. Le pese lena. Lele ua pepese ai solo nei au talavou. Ia na faapea lea o tagata o ni a lakou pese. Lea o le pese a Tanugamanono i le latou aufaipese lena o le fetu o le aniva. Ia pei ua ou toe apaapa i tua i ia faamatalaga ma ia foi vaega ua toe manatua. Ia, ona o le tulaga o suiga ua i ai le poto i nei ona po, aemaise lava i le televave o le tekonolosi. Ua le o toe faaputuputua ni pese se 10 pe 12 pe fia lava, ae na o le fia maua o le pese e kasi, ia, vaai po o ai le feagai ma le faiga o le galuega lea, ia, ae lou ifo i luga o le YouTube. E fou lava si pese lea na outou faafofoga mai nei, se le matagofie. Ia, ona o suiga o tatou talanoa ai i lenei vaitau. Pei foi ona i ai le suiga ua mavae atu tapu o le faamai, o lea ua toe foi lava. Toe foi lava le lalolagi i mea sa masani ai. Ia, ia, faafetai, faafetai Papaloloa, ioe moi lelei ia. E pei o le uiga o lau tala, leaga a fua atu i vaitau o ou, ia, ou te manatua si ou niece lena o Apeta sa ma vasega. Ia, o le tulaga lena, ae masalo ua leva ona e i fafo mai o le tatou nuu i lena taimi. Ae ou te manatua nai alii na sa faia le, o Feagaiga, o Neemia. Ia o Neemia la, Na sau fai pese i pe vai ai i Tutuila. O nai tama e Metotisi. Ia ma aumai ai lava la le pese lena. Ia le pei ua pepese mai au talavou a Tutuila. Ia, o le a le oo ia se gagana i tulaga na. Ia ae pei lava o laueleele o tama o le Iavai mai Tanugamanono ma la latou aufaipese lena o le fetu o le niva. Ia o i latou na e ana le pese lena. O le 16 minute e tea ai nei le itula e 6. O le tatou polokalame o le saafi o le faioa i le aso. E pei o lo o aumaia pea nai alagaupu po o nisi foi o muagagana o fuaitau a lo tatou atunuu se i o tatou mafaufau i ai i uiga, mafuaaga, ia ma o tatou taumafai e aumai e apply mai i mea o lo o tutupu o lo tatou soifuaga i lenei vaitau. Ioe. E tafafao taliga o tufuga uli. Ioe. E tafafao taliga o tufuga uli. O le isi lena muagagana e fia oo i ai se faasoa. Ae o le autu o mea ua tau i ai lou manatu, leaga o lo o tatou laulauvivilu lava i lenei vaitau o Samoa ua faatalaleleiina. O nisi upu o le auaiga o manatu na o Samoa ua kerisiano. Samoa ua kerisiano ua faatalaleleiina. Sau ai ma le isi upu lena o Samoa ua ao. Ia, ae se i muliai la ona pai la i tulaga ia, ae se i amata atu la i nai fuaitau, muagagana ma alagaupu ia e tau avatu ai, ave atu ai se manatu. O le upu lena e tafafao taliga o tufuga uli. E lua tala a lo tatou atunuu i le mea na maua ai le upu lea. E i ai le mau faasasae, o lona uiga a tatou talanoa loa i upu na, o lona uiga o le mau i le motu o Salaia, le motu lea ua taua i aso nei o Tutuila. A talanoa loa la i upu maotua ma le loloto laitiiti atu o le gagana, ia ona le taua loa lea, ae pei o upu na e faaaloalo ai ia ma faapuupuu ai le tauina o manatu. Ioe. O le talitonuga faasasae ma le mau a sasae, e faapea, o la e moe le tagata e ana le fale, o le alii na moe ai i totonu o si ona fale. Ia ae o atu fafine o lona aiga, ua talatalanoa ai i le isi itu o le fale. O talanoaga la ia e fai a le toalua lea, o le muimuiga o si alii lea e moe. Ia, e te ua alu alu lava le muimui a le toalua lea, ae toe tupu ifo le manatu o le isi tamaitai, e le iloa po o la e faatagamoe le alii lea e ona le fale. Ona musumusu loa lea i le isi tamaitai lea e faia le la galuega lea, aua e te leotele, ai o tafafao taliga o le alii lea e tofa mai. Peiseai o le mau faasasae lena. E ui lava la i le mau lea, ae pei e le o malosi tele le tapenaina mai o le mau lea ma le tala lea, leaga e le gata o le leai o ni igoa, ia, ae e pei e alu faapanainoa foi lea le aumaiga o le mau. Ae ala e pei ona talanoa pea i ai tagata, ona e na o le lua talitonuga o mea na tutupu ai ia upu ia. A o le mau la a Sisifo, e pei e mapuna ane le mau lea i le atu Aleipata. E faapea o le faiga o le vaa o le Tuiatua. Na aami le tufuga, ia le, po o le afioga foi i le Siisii Alafia ma le Salavaiolo. Ona fai lea o le galuega o le taina o le vaa. Ua uma nei le vaa, ua mautu, ua umusa foi le vaa. Fai foi le afu o le matuaofaiva le afioga i le Salevaiolo ma le paia o le aiga Siisii Alafia. Ia ona fai atu loa lea o le Tuiatua i lana fanau tama e toalua, omai o e fai le tufuga, e o e faataitai le alu o le vaa i tai. Ae a aua ne i latalata mai le alu o le vaa, ae a mamao loa ua lua iloa ua gafatia le mea lea o le a tau atu ia oulua, ona fai loa lea. O le fuafuaga a le Tuiatua na tau i lana fanau, aua ne i toe foi mai i uta i le laueleele le tufuga na faia le vaa. Ona e faapea le faamatalaga, e fai lava siaa o le amio o le tufuga, a o feagai ma le galuega. Sa fa'i lava le tufuga, le afioga i le Salevaiolo ma le Siisii Alafia. Sa fa'i lava le tufuga e le i silafiaina e le Tuiatua. Ia, sa onosai foi le Tuiatua se i faaauau pea ia uma le galuega, ia, a o lo o olioli mai le taimi mulimuli e taui ai le amioleaga a le tagata e le i mafai ona ia tausia lana amio e tusa ai o feagaiga osi, ia, ma le agai lelei o le tufuga. Ina alu loa lea o le faataitaiga o le vaa. Ua alu alu ua mamao. Ia ona fai atu lea o le alii laitiiti i lona uso matua. A, ua tatau ona faatino loa i i le fasiotiga o le... E faapea la le tala o le malaga, e alo e alo o le Tuiatua le vaa, ae uli e le tufuga le vaa. O aso na, e leai ni foe uli e pei o foe uli o vaa ia e faapapalagi lea e i ai i aso nei. A o le uliina o le vaa o le tatou lava atunuu, e uli i le foe. E faatonutonu le alu a le vaa i le foe. E le gata o isi foe e taualo, a o le isi foe e pei e taulautele ane, e fai si umi o le alo o le foe lena, o le uli lena o le vaa. Ia ona fai atu lea o le tama laitiiti e pei ona ou taua i lona uso matua, ua tatau loa ona fasioki ua fai si mamao mai i tai o le sau o le faataitaiga o le vaa. Ae musumusu atu le tama matua, aua e te pisa tele, o lena e tafafao taliga o le tufuga na e uli. E pei a fua la i ai upu ia ma talitonuga ia e lua, pei e tautala, pei e taulatalata mai i se itu e talitonuina ai le mau lea faa-Aleipata. E le gata o le tufuga, o le tufuga o le igoa e ave i le tagata sa fai lana galuega, a o lana galuega foi la, o la e fai i le taimi ua faataitai le galuega sa feagai ma ia. O la e uli le vaa na ia faatinoina. Pei la e tautala tuu mai la ma talitonuina e le atunuu ia le tala lea faa-Aleipata. La e tafafao taliga o le tufuga la e uli le vaa. Ia ona faapuupuu loa, e tafafao taliga o tufuga uli. A manatu i tulaga o le O le mau lea e pei ona ou taua o le a tau fai ma taulaiga o mafaufauga a le saafi a le faioa i lenei aso. O Samoa ua faatalaleleina. O le atunuu kerisiano. O Samoa ua ao. Ona ou manatua ai lea o nai upu ia. Ioe. A manatu foi la i tala ia na molimauina mai nei e Tanielu po o le afioga ia Leilua i mea ia e tutupu i le tatou atunuu. Ona tulai mai lea ona fesili tetele lava i le mafaufau i le taimi lenei. Tala tomua o le aso ananafi lea na fofogaina uma atu nei, o le tagata faatoa magalo mai i le falepuipui. Valavala ma le aiga ina ua nofo i le nofoaga e faatino ai ia le totogiina o le sala sa agasala ai. Foi mai tua e leai ma se aoga o le 5 tausaga na valavala ai ma le aiga ma le mea ua toe fai nei. Fualaau faasaina. Ioe. O le fesili la, o afea o le a faamamaina ai lo tatou atunuu mai ia vaega? O le mea ea e mafai ona fai se auala e toe faamamaina ai le atunuu lea fai mai o le atunuu ua faatalaleleiina i tulaga faapea. Ae atagia mai ni talitonuga ma ni aga a ni tagata e le aumaua se lesona ma salamo e atagia mai ai i ina se atunuu ua ao. Ae a mafaufau foi la i tala ma muagagana ma fuaitau e pei ona taumafai nei e faafesootai ai tulaga ia, e le o mafai lava ona nānāina le tulaga ia. Ua manino lava i le faalogo a tufuga uli, e leai e le o po lava, o lo o o lo o tumau lava le po vale o lo tatou atunuu. Leaga o tala e tutupu i Toga e au i Samoa. Pei lava ona aumai nei. Lea ua manino lelei i lau tou faafofoga. A o e afio ma e papaaao ai po o gafea lava o Europa o lo o manino mai i lau faafofoga le siufofoga o Leilua. Po o Ausetalia i Sini po o Ausetalia i fea, o lo o e maua lava tala mai lo tatou atunuu. O le tafafao lava taliga o tufuga uli. I tala ia e lagona ai lo tatou ootia faatasi, pe a o tatou manatu i upu ia e tatou te sapi ai nei. O lo tatou atunuu, o le atunuu ua faatalaleleiina. O Samoa ua ao. O le a le uiga o lea upu o Samoa ua ao? A na mua, na mua na tupu mai ai le upu lea. Ina ua mavae atu le vaitau o fetauaiga ma le fefulituaai o lo tatou atunuu, saili malo e ala i le toto masaa e faatino le faasiliaupule o tagata na taitaiina lo tatou atunuu i na ona po. Mavae atu loa ina ua faatalaleleiina iā Iesu Keriso ina ua taunuu Ioane Viliamo, 1830, oka se umi. Atonu o taimi na na whanau mai ai upu ia. O moni i lenei taimi. O tulai mai ai la ni uiga o se Samoa ua ao i ia taimi. E 5 tausaga e le nofo i le aiga, e le o aoga i le aiga. Ae nofo i nofoaga e tuli ai faasalaga. a e ua agasala ma soli le Tulafono. E se faauta lea ua toe maua. Ae faaita lava e toe maua ane tau mai le matua ai pe 36 tupu tausaga. A ua afa le soifuaga o le tagata. Ua le o tatau ona toe nanau i ia mea, ua tatau ona faasagatonu le taumua o le sa folau. Fai ni mea e aoga ai i le lalolagi. E le gata o ia o lona aiga, a o le community. Pe afai lava e le talitonu i le Atua e alu ai i se lotu. Ma ua nofo ai lava ia ma faapogisapea lona lalolagi faatasi ai ma lona aiga. E le i oo lava i ai le ao e pei o upu ia. E le o mafai foi ona susulu i ai le malamalama o le talalelei e pei ona alalaga ai nei i upu ia ua fai ia Samoa. Samoa ua faatalalelei. Ioe. E matagofie la le isi vaega o le tala. Ave le talosaga a le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Ola Toefuataina i se vai le matagofie o lena upu. O lea ua faaopoopo le upu lena agai i le falepuipui, le nofoaga o le falepuipui ma le ola toefuataina. Ina e toe fuatai mai ai le ola. O le uiga o le fuatai, e te toe fonofonoina ai ma toe fuafua lelei ai le savaliga o lou soifuaga. Ina ia e magalo mai, a ua sui le ala i te ala ai. Sui se isi fua e faaaoga e fua ai lou ola. Ina ia e fua mai ni fua lelei, e aua ne i pei o le mati e leai ni fua. E na fetuu o Iesu. Tulaga la na, matagofie la le tapenaga o le talosaga, ave i le faamasinoga, ina ia toe, aua e moni ai foi la le ave faatalosaga e le Ofisa o Leoleo. Leoleo lava ia o le faamalosia o le Tulafono, ia mapu'e mai tagata ua soli le Tulafono ma agai i le faamasinoga, fai ai se faasalaga, se iuga e faasalaina ai, pe a faamaonia soligatulafono. A o le umi la o le faasalaga, e pule lava o le matafaioi lena ma le galuega lena. Ae e pei o le talosaga lea e pei ona fofogaina mai e Leilua, e fua i Tulafono o lo o i ai. Nei pei e faapea le Tulafono, o le lava ua faamaonia ona moliaga i se solitulafono tau i fualaau faasaina, e 14 tausaga i le falepuipui. Ia, lea la na faamaonia muamua foi la soligatulafono a le alii lava lea mai le afioaga o Vailoa ma Feea le isi nuu lena na tau mai. Ae na o le 5 tausaga na falepuipui ai. Ia atonu la a avatu nei la le talosaga a le Ofisa o le ma le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Ola Toefuataina, ia na tilotilo lea i ai o le Faamasinoga i moliaga ia ma le talosaga lea. Ia atonu ua tatau ona amanaia le Tulafono. Ia e matagofie la le faaupuga o le talosaga, 14 tausaga po o le sili atu. O lena ua faaopoopo i ai le upu lena, o le sili atu. E se i fua se tapu, leaga e tatau lava ona manatu i upu o lo o aeae ai lo tatou atunuu. O Samoa ua faatalaleleiina. O Samoa ua ao. Ia la pei le tatou atunuu o le atunuu o se atunuu foi lea e mafi upu. E faigofie ona faaleo, ae faigata ona soifua ai. A uma le tatou pese lea, ia soosoo atu foi se isi a tatou alagaupu, ia ma o tatou talatalanoa ai lava, ia i uiga o tatou lalolagi i lenei vaitau. Simana le faafofoga. susuga ia Felise Mikaele ma lana faafiafiaga lena e pei ona faafiafia atu ai mo lo outou paia a o tatou feagai ai foi i le tautua a le siufofoga o le taeao fou i lenei vaega o le aso. O lea ua toe 20 minute ona ta lea o le itula e 7. Ia, a o tatou i ai pea la i tulaga ia, ona o le o upu lava o muagagana, o alagaupu, ia e tainane foi o ni fuaitau iloga o le atunuu. E pei e tofo ai lava la i tulagi eseese o le atunuu ma a latou foi mau, pei ona ou taua le mau lena faasasae, o le mau faaatua. E i ai foi le mau a Salafai ia, i ina i Safotulafai. E pei lava o le vaai atu i ai, ia e matagofie se talitonuga foi lea e 3 i le 4 pe tele ni tala e mapuna mai ai. O le susua lena o le tatou iloiloina o tala faasolopito o lo tatou atunuu. Ae pei lava la ona mauaa le talitonuga i nei ona pou, o le tala e i ai pine faamau. Tala lena e ave i ai le tatou lagolago ma o tatou talitonu i ai. Leaga e pei o le mau faasafotulafai. E oo mai lava i le aso o lo o i ai pine faamau foi i lena itu o le motu. E le gata o mea faitino, o mea e faaaoga i aso faisoo i le soifuaga faaletagata. Ia, o lo o i ai foi nisi suafa taua i totonu o afioaga i lena foi itu o Puleono i Salafai. Ia, a outou mafaufau ma outou manatu ane, o i ina i le afioaga o Fusi Safotulafai, o lo o i ai le suafa taua, tulou lava suafa, o le a taua lava ona o le tau faamatalatalaina o ta upu, ta alagaupu, o ta muagagana, ma mea na tutupu ai. Ia, e faamalulu atu ina ne i faoa i le ta finagalo ia pe lafo mai se sala i lenei auaunaga. Ae leaga e ao lava ona faamatala mea moni ma mea o lo o talitonu ma tuu, tuu manatu i ai o tala ia na tupuga mai i laufanua o ia foi vaega o le atunuu e mafua ai ona maua upu o lo tatou atunuu. Talitonuga Safotulafai o le afioga ia Tufuga Uli. A outou manatu i le vai lena i gauta o Sapapali, e le i ai se igoa o le vai anamua. Ae pei o le vaitaimi o le o povalea o le atunuu, o vatau Samoa, o fetauai le atunuu, pei o tulaga na. A o foufou mai la le afioga ia Leilua ma le Tufuga, e omai i le taua lena sa tau sa fai i ina i le fale Vaimauga. O le taua a tagata ma le autetea. E na toe sui lava le manatu o le afioga ia Tufuga Uli, mo le fia sau i le taua. Ia, ona afio mai loa lea na o Leilua. A Seiuli. O le foi atu la a Seiuli, ua maea le taua, na foi atu ma le ai e iloa ai le manumalo i le taua. A o asaasa atu i le vao, a o faamalu ia le afioga ia Tufugauli i le vai gauta ane. Ia ma le vaai atu o Tufuga, e leai o afio atu Seiuli ma le ulu o le tagata. Ia na togi atu loa lea se uli i totonu o le vai lea fa, ia o i ina fai mai na ataata le tufuga ia tufuga uli. Ae pei o le asaasa mamao atu ae logo i le faafofoga mai a le afioga ia Tufugauli le paʻō atu o le alu atu a le tagata i uta i le vao. E le gata la, na tafafao taliga o Tufugauli na ia logoina mai ai le alu atu a le tagata ae tau atu o Seiuli. Ia faatasi ai la ma lana ataata ina ua faaolatia atu le faatamasoaliiga ma le fitaituga i le taua o le susuga i le Seiuli. Ae maua ai le igoa o le vai lena i nā uta o Sapapali. O Vaiaata. Lena tonu lava e tu ai le falepuipui foi lea e tele ai nei foi tala. Ia, o mau na lo tatou atunuu. Ai lau lava faafofoga mai, a o le pei lava o lo o taoto le talitonuga e faapea, o le mau lava e i ai pine faamau, ave i ai le talitonu. Ia, sa tau ave lau talitonu i le mau lea faaatua. Ia ina ua ta foi le pese ua talatalanoa, ia ma faamatala e Tuilaepa le mau foi faa-Safotulafai a latou. A e leai la, ua sui la le mea, a, lea la ua ou le toe HRPP a ua ou FAST loa la i le taimi lenei. Pei ua ou manatu atu, e leai o mau tonu ia e tatau ona ave i ai le lagolago. O mau o lo o olaola e oo mai ona po nei, pine faamau o lo o i ai. E le gata o le vai, o lea lava e oo mai i le aso. Atonu a o e le i punitia lena vai, ia ae ua faaigoa ai lava lena ogaeleele o Vaiaata. Faatasi ai la ma le suafa, ia, i le toe tau faailoaina atu ia le suafa lena, le suafa, lena foi suafa tele i le afioaga o Fusi Safotulafai o Tufugauli. Ia. Ua ao Samoa. O le a sou talitonu i lea upu? Aemaise o mea o lo o tutupu i nei aso. Aua ua vaai foi lava ma le faanoanoa i nisi foi o tulaga. Aua o lea tatou te sapi i le talalelei. Ave la tatou faamua i auauna totofi a le Atua o lo o i ai i le taimi lenei. O le latou faalaniga e anoanoai ma le tatou faaaloalo e toe ao le ifo i ai. E vaai lava ma le faanoanoa foi. Ioe. O Samoa ua faatalaleleiina. Faalagolago le soifua o tagata lautele i le tutumau o i latou ia. Ave i ai la tatou faamua i tulaga e mauaa ai le aumai o le talalelei ina ia malolosi tatou ia e faalogologo atu i le aumai o le talalelei. Ia, a o se mea e faanoanoa ai foi i nisi lava, ua le o i latou uma. Lenei lava itulagi, Amerika i Saute. E o lenei tau faamaopoopo le community. Lenei tau faamaopoopo le community. E i ai le manatu maualuga, o le isi lea itu, o lo o e tatau ona maua ai sa matou fesoasoani e faamaopoopo le community. E le gata ina ia maopoopo ma mautū ma malosi, a ia fealofani. Vaai lava e lagona lava le faanoanoa. Lagona lava le faanoanoa. Faatulou lava i feoi o le talalelei ma la outou fita faafogafoga. Leaga e i ai le manatu e le nanatia se lagona faanoanoa o i nei. Ona sa fa'i lava e tulai mai ma outou faamalosiau mai a o tapena se faamaopoopoga o le community. Ia, lea e pei e matau atu, ua le o lea. E faitau eseese ai Tutuila ma Ape, tofa foi a nisi o le aufaigaluega lea. E pei ua solomua ia i latou le faale fealofaniina o le community. Ia, o le a gata ia i se faamatalaga ia. Leaga e moni lava, ae tele le vanu o lo tatou va. E na ona tau lava ina fola atu so matou faanoanoaga. Aua a manatu i upu ia e laulauvivilu ai lo tatou atunuu, o Samoa ua ao, o Samoa ua faatalaleleiina mai fea? O le Atua na ia faaoso lona agaga i ana auauna mai mai sisifo. Tuua aiga ae folau atu i le Vasa Pasefika, momoli le tala lea, tala e lelei. Gaua'i o tatou tuaa ma tupu o le atunuu, tali lelei. Ina ua moni valoaga a nisi foi, nisi sa i ai le manatu, ma e oo mai ona po nei o lo o taua pelofeta vavalo o le atunuu. Na poloai ai ia Sua ma le susuga i le Malietoa, o tali i lagi se ao o le Malo. Ina ne i faapea ane la se isi, o le ao lea e faaupu ai o Samoa ua ao, o le ao o le malamalama. Atonu ae sao, tea le povalea, ua malamalama Samoa ina ua susulu i ai le feau o le talalelei. Ae i le manatu vaivai lava o la outou auauna, o le ao lea na valoia e Nafanua ia Malietoa, o le ao lena o lo o faasino tonu i ai le upu lea, ua ao Samoa. E ao ia te ai? E ao i le Atua. Ona aotauina ai lea o ia foi tama fanau o le atunuu, ina ia maualuga pea ona faamatie le ao o Samoa o le Atua. Valaauina i galuega eseese aua le feau talai, o le lagona lena vaivai o i matou o tagata, aemaise o matai o le atunuu, tau faamaopoopo, tau fai se nuu, tau aumai sasae saute ma sisifo matou e faamau ia tasi, mausali, mauaa, ae lautua i le alofa ma tino ai mavaega a lo tatou Keriso ae le i afio i le lagi ia fealofani. Ia ua vaaia ma le faanoanoa. Pe afai o upu ia ua faatalaleiina i tatou, ua ao i tatou, Samoa, ao la ia te ai, pe a le tusa ma a tatou tu ma a tatou aga. Faamalulu atu, a ua aa i le faafofoga mai, aemaise lava i latou ia pe afai o faafofoga mai i se upu a la outou auauna, aua ne i valefogavaa, ae aoga foi sa matou tuualalo. leaga e le gata ua ao ua malamalama, ina ua nofo fale i o tatou finagalo ma o matou loto, o le Atua ua ao ai Samoa. O le ao lena o lo tatou atunuu. O le faavae mautū lena ma le faavae mauaa lena o lo tatou atunuu. Ae a faapea la le tatou felautoaʻi, o fea la e tino mai ai ma tulai mai ai? O se upu ua tonu lea upu, ona o tatou pepese ai pea. Ua ao Samoa, ua faatalaleleina Samoa. Ia, o lo o tafafao lava taliga o tufuga uli. Ae ta te musu ta te ataata e pei o le vai i tuamaota o Safotulafai. Ta te musu leaga o outou o matou faafeagaiga. Na mafua ai ona pau le susuga a le Malietoa. Ou te le toe taua oe o sa'u feagaiga. O le a ou taua oe o la'u faafeagaiga. Sa fa'i lava o le a aumai la outou lagolago i le faamaopoopoina o le community. Manaomia tatou tutu faatasi e faafealofani le community, ae le o le faaeseeseina o le community. O lo o galulue faatasi ai i lenei taimi le Samoa ua tasi, i lalo o le taitaiga a le Afioga ia Samoa Tiopita Leiataua ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i le saofaiga afua mai i lona taitai, susuga i le Peresetene o le Afioga foi lea i le Faatonu, Susuga ia Tuilaepa Sua Faafetai Sua ma o matou tagata. O le sailiga seleni aua le faamoemoe lea, ina ia malaga mai e mai lo tatou atunuu o maopoopo le community. Ia, o si a matou sailiga seleni lea o lo o faatino nei, o le matou bingo raffle. O le pepa e tusa lona tau ma le $375. E 75 ona poloka. E $5 i le poloka. A i ai sou finagalo e te faatauatoaina poloka uma ia e 75 e $5 i le poloka, o lona tauafa'i lena. $375. Pepa lenei o lo o ou taulimaina atu. Ia ua lava lena manino i lau silasila mai. A o le faamoemoe, a uma ona o matou faataua pepa ia e 100, e maua ai le tino i tupe e 27,000. O lena tupe atoa e 27,000. 37,000. Pe toafia lava le aumalaga e omai Samoa, o le au lakapi taitoafitu a lo tatou atunuu, o le a vaevae tutusa uma i ai le 37,000 lea. E pei foi ona o matou fai muamua i le tausaga e 2019. Sa fai foi le matou bingo raffle. O le tupe na maua ai, na vaevae i le au lakapi atoa. O le taimi lena o faiaoga i la tatou au, le alii Niu Sila foi lea o, ia ua ou le manatua le igoa o le polofesa lena o coach a Niu Sila. Le coach logologoa lena a Niu Sila i lana taitoafitu. Ia, faatasi ai ma le taitai malaga, ia, ma le au atoa. Ia, atonu o lena e manatua ai outou finagalo aua sa live mea uma i lena po. Ia, na valaauina taitoatasi lava suafa o i latou uma, ae tufatufa i ai le seleni na o matou maua ai i lena vaitaimi. Tuu ai i totonu o le teutusi, tusi ai le suafa o le tagata ia, valaau ma ma tauaao atu i ona aao. O le faamoemoe foi lena o lenei tausaga. Tino i tupe atoa lena pe a mafai ona taulia uma a matou pepa e 100. O le fuainumera lena o lo o vaai i ai ma faamoemoe i ai lenei sailiga seleni. 37,000. Ia lea pei ua ou talavave atu ona o tulaga e pei e tau aumai ai sina mafanafana ona o faanoanoaga o mea o lo o tutupu i inei. A isi lava e taumafai atu, ia, ae le uma lava le manatu foi lea tatou e fia maua foi so latou taimi e faailoa mai ai foi latou. Ona e musu tele le isi Samoa e galulue faatasi ma le isi Samoa, ia e manatu lava le Samoa ia e sisi lava le la o lona vaa. Ia, o lona uiga, e le o i ai se faamaoniga o nā upu o Samoa ua ao, aemaise lava ia i matou i inei i Kalifonia. E fai vavale foi le folauga e uiga i upu o lo o laugaina. E na ona folafola mai o, o lea ua ao i ai Samoa, ae ese le mea o lo o agai i ai le lauga, ese le mea o lo o agai i ai tu ma aga. Ioe. Ia, o tulaga na, tupe o le a maua i lea sailiga seleni ma le faamoemoe, ia o le a vaevaeina i le fuainumera o le au o le a malaga mai, ia ona tauaao foi lea i o latou aao se fesoasoani faaleauau a le siufofoga o le taeao fou i lalo o le taitaiga a le susuga ia Sua Tuilaepa Sua, ia, ma le Samoa ua tasi i lalo o le taitaiga a le Afioga ia Samoa. Ia, o lea e faapea mai ia le finagalo o Tala Seuula, aua e te fia taitai, na e alu atu e te faigaluega ma tausi lou aiga. Ia, malo Tala. E leai lava se isi e, ia, tailo ia te oe, ae a faapea o lea faa autu mai i inei i si au polokalame lou finagalo, ia atonu o le a se taimi ona avatu lea o se manatu se i manino lelei atu po o ina ne i vavevave atu se tala, ia ae ese se mea o lo o faaautu i ai lou finagalo. Ae faafetai pe afai o lou finagalo lea, ia o le a se taimi e pei ona fai atu, a o lea ua 4 minute e tea ai nei le itula e 4. Faafeiloai ma faatalofa atu ia i le paia o le atunuu o lo o faatasi mai ia ma mafuta mai i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Ia avatu foi se isi pese lea, ia e tova ai foi ia le tatou talanoaga i lenei taimi ma faafeiloai atu ai ia i e ua faatoa mafuta mai. Aoagi mai Me ua na o oe i oʻu mafaufauga, pau lava loʻu faamoemoe o oe. E moʻomia oe o loʻu taeao manino. E moʻomia oe pe a vaivai loʻu tino. O oe o loʻu malosiʻaga, a oo mai o aso leaga, pau lava loʻu faamoemoe o oe. E manatua pea oe loʻu au, le mafutaga e faavavau, o ou foliga e lalelei tumau. O oe mo aʻu, o aʻu mo oe, tasi le tino, tasi le loto e, pau lava loʻu faamoemoe o oe. E moʻomia oe o loʻu taeao manino. E moʻomia oe pe a vaivai loʻu tino. O oe o loʻu malosiʻaga, a oo mai o aso leaga, pau lava loʻu faamoemoe o oe. E moʻomia oe o loʻu taeao manino. E moʻomia oe pe a vaivai loʻu tino. O oe o loʻu malosiʻaga, a oo mai o aso leaga, pau lava loʻu faamoemoe. tasi foi o tama matua o le musika no tatou atunuu. Fetalaiga ia Lesa Lio Tuanai. Ia ma lana faafiafiaga malie lena e pei ona molimolina atu mo lo outou faafofoga mai. O lea ua 11 minute te ai nei le itula e 7. Ia, momoli atu lava le agaga faafetai tele i le paia o le tatou atunuu o uo ma paaga foi o le siufofoga o le taeao fou i lo outou mafuta mai, ia ma la outou faamalosiau mai foi. Finagalo e pei ona faaalia ma la outou faafeiloai mai, momoli atu ai le agaga faafetai. Ia, ae e o faatasi lava mea lelei ma tu ma aga faalelelei. O uiga lava na o le soifuaga o lo o tatou i ai nei. E le mafai lava ona lautasi i se lelei. O le a le mafai foi ona lelei uma mea uma. Leaga a le a faapea e na o le itu lava e lelei pea, o le a leai foi ni manatu e faaali ma ni galuega e galueaiina ma faatino. Ia, ae pei o luitau ia i tatou ma tapueina ai lo tatou fia galulue, pe a i ai foi ni luitau e aliali mai e faalelelei i o tatou lagona. Pe fai la ona saunoa mai le susuga ia Tala Seuala ea po o le tulaga lena. Ia, o le fia taitai, na e alu atu e te faigaluega aua se lelei o lou aiga. Ia, e pei e faapea si vaivaiga foi e ono avatu ai se tala e ta te talatalanoa ai tala. Atonu e te le malamalama ia te au lenei e pisapisa atu. Ioe, e leai lava ma ni uiga faapena o i ai o ou faamalosia se tofi taitai e aumai ina ia ou taitai. A o faalapotopotoga o lo o ou i ai, e aumai lava le faatuatuaga ina ia ou taitai. Ioe. A i ai la se tulaga ma se faaaloalo tele maualuga faapena ou te maua, ia ona ou fiafia lea. Ou te le fiafia ina ia faapea o au lea o le a ou taitai ae faalogo uma mai tagata ia te au ma usiusitai i se mea ou te loto ma ou manatu i ai. Ae ala ona ou fiafia, o le a faaaogaina ai lou malosi. E le gata o le malosi o le tino, a o le malosi o le mafaufau e lagalaga ai ni manatu ina ia fetaui sa'u galue ia ma manaoga o se faalapotopotoga ua aumai la latou faatuatuaga ou te taitai ai. Ioe, o le tulaga lena e avatu ai so'u vaivaiga i le tulaga lena faataitai e pei ona e saunoa i ai Tala Seuala. Lona lua, ia, e leai e te le faatonua mai au pe ou te sau i inei ou te faigaluega mo ai. A o le mea moni lava lena, e galue lava le tagata ia mo lona aiga. Ae le faapito ma faapumoomoo faapena lau galue. Ae tilotilo mai foi i lou nofonofo i inei, na ou manava lava analeila, ua leva ona tatau ona ou alu i lou aiga ou te malolo. Na ou manava ou sau mai ou sau i inei. Aisea? E fia faaaoga pea le malosi o le tino ma le mafaufau tautua ai le community. E le gata o le community Samoa i nei i lau fanua o Amerika, a o lea ua au foi sina vaivaiga e tau e aua Samoa o lo o i fafo atu o lenei atunuu. Ia o lo o tala faauto ma afifio i so o se atunuu o le lalolagi nei o lo o maua mai ai la matou tautua. A maua la se manuia, e faasoa mo mea ia e ta te galue ai. Le gata o se mea aoga mo si ou aiga, a o faalapotopotoga e pei ona ou galue ai nei. Le gata i lea, o nai ekalesia o lo o galulue ai. E le puumoo la na o lou aiga lau galue. Ia aoga o meaalofa a le Atua ua aumai i fua o galuega, faasoa. Aua le manatu faapito le tagata ia na o lona aiga ma lona lelei. Nei leaga e le o le auala lena o le alofa tunoa o le Atua o lo o foai mai ai ana meaalofa. Ae le faapumoomooina faapena e lou tagata le alofa o le Atua. Ia, faamalulu atu foi ne i tenaia i lou finagalo se faamatalaga, o se tali vaivai atu lena i lou maemaea mai tala. Ia, ae atonu e maua foi se aoga i si au musumusu atu, ma si au talatalanoa atu i tulaga faapena. E leai e le faapea foi e tasi se faalapotopotoga ua ota taitai ai. E le tau e le alu se isi ma taulagi ia tulaga. Ia ae e lagona lava le faamaulalo i luma o le Atua ona ua le amanaia e tagata. A aumai la la latou faaaloalo, ia ou te le sulua i lalo o ou see vaevaane o le faafofogaaga a le atunuu. Ae faaaoga i ai si ou taola. E vaivai lava le auauna, e mativa foi i tulaga o le tamaoaiga faaletino, e vaivai foi le mafaufau e valea. A o le tatalo lava i le Atua e aumai ana meafaigaluega, fesoasoani i le vaivai o le tagata, ina ia lelei ona faafoe tulaga e pei ona aumai ai le faatuatuaga o tagata. Ia, o lena. Faaauau le tatou polokalame o le Saafi o le Faioa pe a maea le tatou pese le ausi ma le faafofoga. O le. Molemole atu pea faafiafiaga aufaipese sui fefiloi, ia aua lava foi lo outou fita faafogafoga i lenei vaega o le aso. Ia, o lea ua tulai mai le tatou taimi 24 minute tea ai nei le itula e 7. Toe faafeiloai ma faatalofa atu i nisi foi ma le paia o le atunuu, ia faatoa maua mai le tatou polokalame ma mafuta mai ia i lenei aso Faraile, aso 10 o Iuni, ia i le tausaga e 2022. O le isi muagagana o lea ua ou manatua, atonu e ono mafai foi ona maua ai se manatu e tatou te talatalanoa foi ai i lenei vaega o le aso. E peiseai o muagagana ia sa faaaogaina e le Taitai o le Itu Agai i se tasi foi o vaitaimi. Ina ua maea ona tofia le Komiti Faa-Palemene lea ua fofoga Samoa i iuga o la latou tapenaga. E pei o le vaitau lena na amata ai foi ona lalaga ane i luga manatu. Tauai lava foi manatu ma tavelo aso ma motuga manatu o le itu lea i le Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia aemaise lava foi o le faaali pea o le agaga mataua agai i le faigamalo ua tulai mai nei. Ia faaaogaina ai le upu lea o le omiomi faaniualeale. Omiomi faaniualeale. O le fesoasoani a le saafi a le faioa mo le upu lea. O le upu lea e, o le aleale e ave i le niu mumu'a. O le niu e le i mamata lelei. E i ai lava se toliganiu foi lea e toulu mai ai ma ni niu mumu'a. A sao la se niu mumu'a pe a taumafai se tasi e o'a, a sao mai la e le pa, a uma la ona inu le sua, e taumafa atu lava le tagata o le a inuina le sua o le niu, o le ta'u la o le niu lena o le aleale. Le niu mumu'a lena. A uma la ona inu le niu lena, e le maumau'a le taimi e tau aumai ai se agaese e vaelua ai pe ta'e ai. E mafai lava ona oomi i lou lima, ona ta'e lea. A oomi la, e te le lagona se pa'ū. Aisea? E vaivai le niu a e le o malosi lelei. E vaivai, e le lagona se pa'ū. Ioe. Ai lava seiavagana se niu foi lea e o'a ia pe faapena e maua se toliganiu i uta i le vao. Leaga o le vao, e i ai foi le upu e fai i le vao. E ō le vao. A e omia la le ituaiga niu lena i uta i le togavao, e maua le pa'ū. Aisea? E ō le vao. E i ai foi isi vaega o le vao a e ee ai, e toe foi mai lou leo ia te oe. Le taua i le upu faa-Peretania foi lea o le echo. E faapena la ia se mea vaivai, ae tago e oomi po o sina tama'i lala e te tago e gagau, e te lagona lelei le pao. Ae a faapea la o se laau tele foi lea e tetele ni ona lapa, a o se isi le e te le iloa i le isi itu, ae ala ona iloa e le isi tagata la i le isi itu o le laau, o lo o i ai se isi i le isi foi itu o le laau, ona o se paʻō. Ioe. A manatu la i upu na faaaogaina e le Taitai o le Itu Agai, e uiga i le taulagalaga ane o mea ia na sese ma le tonu ma le amiotonu ona faatino e le aufaigaluega a le Fono. Lea la na mafua ai ona lafo le lafoga lea a le Taitai o le Itu Agai. Omiomi faaniualeale. Ia e tele lava la lagona e tatou te lagonaina e tatau ona faaleo. Pei lava ona ou taumafai e faamanino ma faapupula atu ia uiga o le niualeale, a e oomiina lona atigi, e le pau. Aisea? E vaivai. O le uiga la o le faaaogaina e le Taitai o le Itu Agai, aua ne i faaleoina, aua ne i aliali i luga, e nānā i lalo. Aua le faalauiloaina i le lalolagi. Ae fai mai le upu, o le sasi e le aufaigaluega. E pei ua toe foi i tua lagona ma manatu i lena taimi, ona o le taumafaiga e faapulapula ai ia upu ia o lo tatou gagana ma le atunuu. Ioe. Leaga a omiomi faaniualeale la vaega ia, o lona uiga, o le tauaofaiga o na manatu. Aua le lotea, tuu ai pea, ua na o se sasi. Aua le faapaoona, aua le faapaoina, aua le faapisaina, aua ne i aliali i luga, tuu ai pea faapena. Ua fia ni Tulafono e omiomi faaliualeale i ia tagata? Ae atagia mai i ina se atunuu ua ao. E atagia mai i ina se atunuu e tutupu mai ai ni tagata faapea o se atunuu ua faatalaleleina. Ae mea manu na aoaoina i le talalelei lea na avatu i o tatou, lo tatou atunuu. Aoaoina i le fai mea tonu, i le tausiusi o poloaiga o le talalelei. Soifua, ola, savavali ai. A le fai mai e omiomi faaniualeale. O le misa e fai Toga, e logo Samoa. O mea e tutupu i Samoa, ua tafafao taliga o tufuga uli, ua iloa e le lalolagi. Aisea? E le o toe e le o toe leo laitiiti le lalolagi i le taimi lenei. Ua leo tele le lalolagi i le taimi lenei. O le aoga ia o le vevesi lea e tupu nei. Ioe. Ua manino ai, e leai e le o toe leo laitiiti le lalolagi, ua leo tele. Aua o le mea e pao i Samoa i le taimi lenei, lagona atu i inei e le potu lenei ma te i ai. Ona o le talaiga a le tekonolosi. Lena foi la na i ai le manatu o le na lafo le upu lena e omiomi faaniualeale, o le a gata ai lava i le mea na tautala ai i le upu lena. Leai, o lea ua lagona lelei e tufuga uli le mea lea. E le o malolo, e le o moe. le ua usugafa i lona loto, le lē fia toilalo. Ou te manatua na i ai le isi a tatou polokalame, ou te avatu ai lava upu ia faamuagagana, leaga e moni lelei nai toeaiina na fafatu upu ia. Moni lelei. Ese le mamao o lo latou tofa. Ese le atamamai e fafatu upu ma manatu. Leaga po o ai lava le polofesa i faleaoga eseese i, o le lalolagi o Samoa i lenei taimi, e le o mafai lava ona tino mai ni ana upu e iloga ma o le a mulimulitai i ai le atunuu. Talitonu i ai le A o nai toeaiina e pei e vaai maulalo i ai e le i o i ni aoga, e le i aooga, e le maua ni faailoga, lea e oo mai le aso, le moni ma le faamaoni ma le taua o latou upu. Fai mai la le upu lena lea ua ou manatua na ou tautalagia foi, e iloa le tamalii i ona fua. Ioe. E iloa le tamalii i ona fua. E le faigata ona o tatou faauigaina lena upu. Ioe. Pe a o tatou vaai i mea ia tutupu i le taimi lenei. O le faia ua maua le iuga ua faasalaina. Se i ai se aso. A o le a le mea lea e tupu ai? Le a le mea lea e tulai mai? Ua nonofo lava ma faaaliali mai o latou uiga e le tautamalii. Ua nonofo lava ma faaaliali mai o latou tupuaga. Ia na vala, na, na laulau vivilu mai lea o isi fa, aua le soonga lokea ma kele aku ni kala o le alo ma le atoa. A, oi ka fio lai. E iloa le tamalii i ona fua. Silasila ane i alo moni o le Malietoa, aemaise tagata o le au aiga sa Malietoa. O aliali mai ni uiga faapea. Ae pei a tele foi tala i ai. E pei e atili ai. Ua le iloa po o le a le mea o le a fai i ai. Ae o le tulaga lena i lou iloa. Ana i ai lava sina piitaga tautamalii i le tupuaga, e ola mai foi e tamalii ana aga e faaali. E oo foi i le o lo o la toalua. Faasalaga lea e pei ona le o toe po malae ai le atunuu i so o se itu o le lalolagi. E leai. Leaga e pei lava ona ou gagana soo ai i le tupuaga o le tagata lena. O suafa matai foi o lo o pale mai ai, ia le fia maua ni avanoa o tagata o le aiga o lo o i nei se i sailiili po o fea te i ua suafa mai ai i lenei suafa. Ia, tulaga lena aua e, o lena ua silafia uma uiga o mea. O faamatalaga o lo o toe lalafo mai agai lava i le Fofoga Fetalai ma le Faigamalo o lo o i ai nei. Se ua le auga. Sao ai le agana a nisi foi o tagata e pei faale-atoatoa le mafaufau. Se ua pasia foi. Ioe. E aumai lava e le Atua leaga o lea ua, ua mamafi, ua lilifa i ai, ua na o le faamamafa i le upu ma le tala ma le e faaalu, ae le o mafai ona sagatonu atoatoa i ai ma le loto. O Samoa ua ao. Moni manaia le upu. E le umi foi le faiga o lea fuaiupu. E faigofie foi ona faauiga upu o lea fuaiupu. Ae pei ua vaai atu i ai, e le o se upu e faamaoni i ai i lona faatinoina. E le o se upu o lo o sau i totonu o le loto e talitonu moni ua ao Samoa. Afai o i ai se manatu e ao ona ua malamalama, pei o le malamalama o le ao, e feagai foi. Ae pei lava o le faamamafa a le tatou polokalame i le upu ao lea, o le Atua lava. Ua ao Samoa i le Atua. O Samoa o lona ao o le Atua. Ia lea e pei e foliga mai e le o sau i se agaga e faamaoni ai, e na te talia o le Atua e avea ma ona ao. O le ao lena o le Malo o Samoa. E pei ona tulai mai ai i upu na ua avea ma faaigoaina o le faavae o Samoa. Ae atonu i so'u vaivaiga i ai ma sa'u faaleatoa, o i ina e tupuga mai ai le lagona o nai tuaa na fafatu upu ia. Pau le lagona lea e oo mai i lenei taimi, o le tatou faalogologo lava ma o tatou matamata i ai. Ae aua ne i toe faamamafaina i le loto. Aua ne i toe faamamafaina i le loto. Tuu pea e fasa. Tuu pea e fai. Manatua ai se tasi o tala mai le motu tele i Salafai. Lea foi avea ma faamuagagana. Le tama saua lena o Pu. Le maua ai le upu, tangi a le pumate. Ioe. Ua faifai la le saua ua. Na toe tagitagi lava i lona tamā ma lona tinā. Faamagalo. Faamagalo. E le o toe mamao lava ae tatou faalogo, ua tagi le pumate. A le o lo o faapologaina outou finagalo ma o tatou loto uma. Ua i ai lava le manatu o le saafi a le faioa, e le toe faamamafaina i ai ni lagona. A oo lava i le taimi e tautalagia ai, ae aua ne i toe faamamafaina i ai se mafaufau ma se loto. Na ona aumai tatou te mafaufau atili i ai, e saili mai ai nisi mea aoga tatou te manatu pea i ai. Ma o tatou fua ai se ai aua le lumanai. Ae o le a le pine ai pea, le aumai pea i luga, aumai pea i luga. O lagona musu i le loto o le tagata ua to'i lalo popo. Ia ua malamalama lelei i ana femilosaiga o mea, ma lalafo ai le leaga i uso a tagata o lo o latou galulue i totonu o taitaiga o le Malo. Ua le ausilafia, ua galo i lagona, ua le manatua lena itu taua o le va fealoaloai. E pei lava ona fai atu, ana i ai lava sina piitaga faatamalii moni o le atunuu, atonu lava ua leva ona sui. Ia, lea ua tatou iloa ma e atagia gofie lava. E leai. Tulou a le pule faitagata a le Atua. Ioe. Ae ese foi nei ituaiga tagata. Ia leaga e mafai ona tupu mea faapea. Ae a tutupu la mea faapea, ona o tatou tilotilo lea i ai, tatou oto mai ai se mea aoga, se o lui mea. O lui mea mo le faigamalo le folau nei. O a lui? Ni lui mea ia o le faitio, oto mai ai ni mea aoga i ina i le faitio. E aua le aveseseina le faitio. Leaga o i ina e luitauina ai lo outou faatuatua pea ma lo outou tausiusi i le Tulafono e pei ona aumai. Ae fai ni ai o le Tulafono. O a? Aumai loa le amiotonu o le Tulafono. Aua o le vaai faale-mafaufau lea i ai, o le a faapea ai lava la ona taupule mai ma taulagi mai i ia tulaga mo lenei piliota atoa. E vave mavae ia tulaga. E vave maua se tali ua ao Samoa. E mafai ona toe faafoi le upu lea ua tala, faatalaleleiina le atunuu i lona moni sa fau ai e tama anamua. Ae o le isi foi aoga o lui ia ma tau faaleaga ia, ina ia faaeteete ai amio. Faaeteete ai amio i le seei mai i tofiga pule ua i ai. Fai lava e tusa ma le Tulafono ma lana amiotonu. Aloaloese mai mea e fia faaaogaina sese ai le pule. Leaga e le malie i se faalogologo atu. Po o a foi tulaga faapea o le a ave le faamasinoga e saili mai ai le amiotonu o mea ia ua lapelapea ai outou suafa. E le fia faalogologo atu i ai lenei itu o le aiga. Aemaise na mea ua taavale ea po o a ea e pisa mai ai. Tausiusi i le amiotonu o le Tulafono e pei ona alalaga ai nei. Leaga o lo o popole atu lava i nisi o outou e alofa ai i le Tamaitai Palemia, aemaise nisi foi o le saofaiga a Minisita o lo o finauina le amiotonu ma ave le 100% po o le 500% o le loto e alofa moni ai i le atunuu. Manaia galuega o faatino, tatala ifo lea auala, tatala ifo lea mea. E lapelapea mai lo outou suafa i le malie se faalogo. Ioe. Tau ai na ou faamanatu, po o ai lava le taulealea ma le tamatane palaai i le soifua o Samoa, e lua lava mea e kikie ai ma ku ai le sope. O le tagata ua sopo tuaoi, faifai i paia o le aiga. Ia ma le solitofaga. Tulaga na e tatau lava ona nofo uta i ai. Aua le kosiga i mea ilaila pe a avatu e fou. Manaia le faatofalaiga na o atu. Aua ne i toe suia nisi taavale, o taavale lava na feoai ai le isi faigamalo, ave e o ai pea. 100% matagofie le tofa. A lea ua iloa atu nei ina ua faatino e se isi mini tulaga na e faanoanoa mamao atu ai. Na e taavale pau na taavale. E le fiafia le faalogo mamao atu pe a lapelapea mai outou suafa i mea na. Ae o le vaai lava ia a le saafi a le faioa i le tagitagi mai ma le aumai pea o mea o lo o tiga ai le loto o le ua toilalo. E le gata o lea ua toilalo ua aveese mai tulaga maualuluga sa i ai, a o lea ua toe aveese ma le Maota Fono sa i ai. O le faasolosologa lava lena, tatou te le mailoa foi po o le a se isi nofoaga o faatalitali mai e nonofo ai tagata faapea. Pau lava le tulaga o i ai, o le toe faamamafaina i loto. E tatau ona o tatou tilotilo lelei, faalogologo ma le totoa, aua o le mea moni lava, o au le isi tagata ou te le i fai lava lau tala ou te le toe fia faalogo i o latou leo. Ae ina ua fautuaina au e nisi, ou o, e faleaoga mai ai. E ui lava la ina ita ita i le leo ma le faiga o manatu, ae pei ua ua amata ona tosina i lou mafaufau e faalogologo pea, faalogologo pea, se i vaai mai ai ni nai mea foi lea e fafatu ai ni lagona. Ia ma le mea lava lena ua tupu mai. Talofa e, o isi ia laugutu, o isi ia laulaufaiva o lo o alagaina upu ia o Samoa ua ao, o Samoa o le atunuu ua faatalaleleina. Ae le o mafai ona soifua ma ola ai. Ioe. Aua la ona ou fiafia e faalogologo i ai, ona ia o ta malamalama ai. A o le mea, tuu e, tuu e tagi. Tuu e tagi. Pau lava ia o tatou matauina, po o a ni tulaga o lo o talafeauga ai ona oto mai ai se mea i le tagi lena, tatou te mautali ai i se isi taimi ma o tatou fautuaina ai foi taitai o lo tatou aiga. Aua ua tatou manino ai i le tali, e fiu e toe taumafai mai. Ua manino o ulugalu mea uma. Ua pei lava o le ie e fofola i malae le silafia ma le manino ma le malamalama o tagata i uiga ia e fai mai. O le tau faavalea, o le tau faasese, o le omiomi. Ia o lea ua toe gagana mai lava latou i a latou mea sa fai i le tele o tausaga ua mavae. Omiomi faaniualeale. E le faavavau pea ona faaniualeale mea i luma o le silafaga a le Atua. Lea ua amata ona pao, ua oomi atu ua pao mai le niualeale. Ua matua le fia faalogo lava i le pao a le niualeale lea. O le mimilo sa masani ona mimilo ai mea na pasia i totonu o le Maota, ae mimilo i tua, o lea ua toe foi lava i o latou aao na mimilo ai ia le mimilo a le Atua. Ia, na ona o tatou matamata i ai ma o tatou faalogologo i ai. E ua toe amanaia. E le o toe mamao ae tino mai lena upu e tagi mai ai pumate. Tagi faapei e augani mai ai mo se magaloga. Ia, aua o lea foi, atonu o lena e i outou finagalo. O lea e le i aumaia se iuga po o le a se aso e toe faaae ai, ma tafa ai le finagalo o e na latou faia le iuga, e toe faaae. A lea foi ua toe fafatu atu lea mea. E mafai e le finagalo o le Atua, ona saga faamaaaina pea ma saga milomilo pea faapena, e i ai lava le taimi e paʻō ai le niu aleale. Ioe. O mata foi e afe o lo o pogisa pea mai uiga ia, e i ai le taeao e faamalamalamagia ai e le Atua la outou silasila. Lea ua pisaina nei ma ua laualuga i talanoaga, ia, e faapea o le toafitu i o i le la itu, ua taupulepule o le a o ese ae vaai se mea e o i ai. Taatia. Ono onosai ma le fifilemu. O mea foi o le soifuaga nei ma mea o le natura, se koe liliu lava le loto o le tagata ina ua pisa nisi mea o lo o fuafua e fai. Sina na itu o le tupe e tatau lava ona vaai i ai. E mafai foi ona tupu ia te au, afai ua ou mafaufau o le a ou faia se mea a ou tal, a o se isi ou te faatuatuaina o le a ou faasoa i ai. Ae liki atu ai i le tagata ou te faatuatua i ai se mea, e iloa loa e nisi ma talanoa ai, ae ou maua i lau faalogo, toe sui atoa au lagona. Musu loa mai le mea lena na fuafua o le a fai. Ae toe sui se isi auala e mafaufau manino i ai, mafaufau, aua le vavevave i mea e le i mautinoa o le a tutupu. Leaga ua malosi tele le apo tala o tatou. Se apo mai na o tala e moni. Tusa po ua i ai ni faalialia, ono onosai pea. Taofiofi iumaea. A manino mai loa ma ua sau ua tonu, le a le mea taofiofi ai le ee? Fai loa. Aua le toe faatagafaia. Ia, a o le faalogo loa i sina mea laitiiti, alu loa i le atoa. A alu alu nei la i le atoa ae le tupu, o le a la le mea e oo i ai? Lelei lava le taputapuai ma onoonosai seia manino lelei mai o ni tulaga na e tatau ai ona tatou feei ma alu loa le tala, aua ne i toe faatelevave ae faatelege, aua ne i toe faatelegese ae faatelevave loa. Ia o lena, leaga o le isi lena itu, a tino mai ma tonu tulaga ia ua outou faalia mai, ua tafafao atu ai tufuga, taliga o tufuga uli i inei. O i ina e tino mai ai nisi upu ua leva ona folafola ma lau i ai. Mala o lo tatou atunuu. Leaga e le aoga e le faafua leva pea se tagata e tui tele e nisi o tagata, aemaise o le atunuu. Ioe. E le itiiti le finagalo paia o le Atua e na te aumaia ai le sa nofo i le mea maualuga e ave lava i lalo. Ma e na te faatagaina foi mea faapena. Tele lava tala o le Tusi Paia tatou te aoaoina mai ai itu ia, ma aga ia. Ae fetaui lelei pe a o tatou oto mai foi ni upu mai le lotoifale o le tatou foi faa-Samoa, e tatou te faafetauia ai mea o lo o tutupu i lenei vaitau, ia aemaise foi ia mea o lo o siosiomia ai i tatou i lo tatou soifuaga faa-Samoa. Ia, lea ua toe 2 minute ona ta le 8, ta lea o le itula e 8. Ia, avatu foi se tatou pese lea. Ia, e tou te fai mafaufauga mai i ai, ia ma faasasao mai ai, ia, le mea o i le loto o le loomatua ia. Ia, toe Faafofoga mai la outou la le au fia laiti ma outou loto. O se mea la na faafofoga. Y'all know the name. DJ Dave. Ua tau pea ai ma lou Ia, 4 minute ua tea i nei le itula e 8. E faafeiloai atu i le faatasi mai o le uso ia Tamauli. Malo le soifua manuia, brother. Faafetai lava i le faasoa mai. E le gata i lea, o le afioga ia Faumuina Ulaula. Ia, Papa Loloa Mary Collins o lo o mafuta mai pea. Tainane foi le tamaitai ia Ana Kose, malo Ana Kose le soifua. Laumua Tasitoa, talofa lava. Ia ma le lautelega foi o le atunuu ua le maua atu, si au fanau o lo o mafuta mai Niu Sila. Ia, alofa tele atu ma outou. O tulaga e pei ona vaai atu i ai ona mafua ai ona oto mai upu ia e avea ma ia ona e le gata foi o e o lo o faaautu i ai ia le tele o le mau vevesi ma le pisa o lo o i ai nei. Ia o, la, o i latou foi o lo o lalafo upu leaga ma upu mataga i luga o le api o foliga, le Facebook. E atagia mai i se atunuu o faataleleleina. E atalia, e atagia mai i se atunuu ua ao, e fai mai ua ao Samoa. E matautia, e lilia tino, e maniti tino i ia upu. O lo o saunoa ai pea nei tagata. O mea la matautia, e le fia... E pei o nai faanoanoaga na e, o lo o aumaia e le Atua ala e e faatoilaloina ai pea le tagata fāualuga. A o le mea alofa ai o lo o o le toatele o i latou o lo o taitaiseseina ai o latou lagona ma manatu. Ae talosia i le alofa o le Atua ia vave mai se taimi e vaaia ai le toilalo popo o le fili lea, ona manino loa lea o le pupula a i latou o lo o faaseseina ai. Ia, i ai le manatu, o le a tino mai ai loa i ina e toe taoto lelei o le maluafale o lo tatou atunuu. O le a le toe fetaua'i ai i luga o le Facebook. O le a mapu ai la ta tilotilo i ni mea faaletonu i luga o le Facebook ma nisi vaega. Ae atagia mai ai ni mea e viia ai lo tatou Atua, ma aliali tele ai le moni o le atunuu ua faatalaleleiina, o le atunuu ua ao i le Atua. O le iuga lena o le tatou polokalame o le Saafi a le Faioa i le aso. E le manatu, ia, ua tatou maua foi se agaga e, e faatonutonu folau ai o tatou lagona. Ua ia tatou te toe ita i ai. Ai o tatou faitau ma le fifilemu ma o tatou faalogo ma le manino i a latou saafiga o lo o saati mai, ia ma o tatou tatalo i le Atua ina ia vave ona faatalaleleiina moni nei tagata. Ia a lona lava finagalo, ia e faia ina ia tauusiusi ma ia aliali loa se amiotonu o le Tulafono e pei ona o latou soli ma o latou tau, tautuua'i ai i nisi tagata. Ia, maua foi se isi faapopoga o le tatou polokalame ia, i le vaiaso a Gafua nei. Ae manatua ai i lenei taimi o tau faaiuiuga o le polokalame o le Saafi a le Faioa, auaunaga a le Siufofoga o le Taeao Fou. Ia alo o lenei ekalesia o le Siufofoga o le taeao, o le taeao fou. Tama fanau o lenei ekalesia ua faauu mai aoaoga sa feagai ai ma i latou i lenei tausaga atoa. Atonu o le faauuga mai i nisi vaega o le taumafai, ia ae toe faaulufale atu i nisi foi stepu o le a agai ai le taumafai. Ia le gata foi lea, ia o tama fanau foi a si ou aiga. Ua maea ona faaauuina nisi e ala i a latou taumafaiga ua loa ona tauasa mai ai, ia na faatino i nai vaiaso ua mavae atu. Ia, e le gata i lea, ia o nisi foi sa faaauuina i le vaiaso, i ni aso o lenei vaiaso, ia e tainane foi o lenei aso, o lo o feagai ai ma faauuga. Ia, momoli atu alofaaga mo outou uma lava, nai ou tei sa faauu mai i aoaoga sa aooga ai. Alofa tele ma outou. Avatu faamanuiaga, ia, mo le gasologa aua le soifua aoaoina i le lumanai. I latou foi ua mapu mai taumafaiga o le a alo atu i se isi sitepu fou o le taumafai ma le soifua tautua. Ia, ia agalelei le Atua ma faaopoopoina pea ana meaalofa, ia, mo lo outou soifua talavou tautua ai i lo tatou atunuu aemaise o le lalolagi. Ia, ae mo outou ua faauu, ia, aua le fiafia tele, fiafia ina o lenei taimi, ia, ia mafaufau loloto, ia, i le isi laasaga fou o le a oo i ai le savaliga tau i totonu o aoaoga. Ae alofa tele atu ma outou uma, faamanuiaga mo outou faauuga i lenei aso. Ia, o le pese lenei e au alofa atu ai, ia, le saofaiga a le siufofoga o le taeao fou, ia, mo tama fanau uma a lenei ekalesia o le taeao fou, ia, e tainane foi, ia, alo ma fanau o nai ou tei, ia, sa feagai ma faauuga i lenei tausaga. Usi mai le faafofoga, o le pese lenei mo outou. O moʻomoʻoga o loʻu agaga ia liu eleele o lenei vasa seʻi oʻu alu atu ta te talatala. A paʻau e o le tai taeao seʻi oʻu lele atu ai luga o ao e leaga sole ua tuai mai o le manuao. E ia lau pele, e ia lau pele, e ia lau pele ia e manatua o le auala e valalua a e savali aua neʻi e toe tepa i tua. Te ai ai dioni o alofaʻaga faamolemole puʻe mai sou ata seʻi fai lea ma vai laʻau i loʻu agaga. Pe e te kisisi ou lima liaʻi faalele mai i le matagi e leaga sole ua tuai mai o le vaafi. E ia lau pele, ia lau pele, e ia lau pele ia e manatua o le auala e valalua a e savali aua neʻi e toe tepa i tua. Ai ai dioni o alofaʻaga faamolemole puʻe mai sou ata seʻi fai lea ma vai laʻau i lou agaga. Pe e te kisisi ou lima liaʻi faalele mai i le matagi e leaga sole ua tuai mai o le ropati. E ia lau pele, e ia lau pele, e ia lau pele ia e manatua o le auala e valalua a e savali aua neʻi e toe tepa i tua. O lea ua tulai mai le tatou taimi ua 15 minute o tea i nei le itula e 8. Ia matauina foi ua le o toe umi foi se tatou taimi o le tatou polokalame ma le mafutaga. Ae o le amataga o le vaiaso lenei, sa faaiuina ai i le manuia se taumafaiga a nisi foi o alo o lenei Ekalesia o le taeao fou ma le galuega tele sa feagai ai. O le lagi malofie lea ma le paotia, ia, o le lagi tatau. Faiva alofi aao o le susuga ia Sua ma le falelua o lo latou aiga sa Sua. Malo le faatoatoa, malo le taliau, malo le taoto, malo le onosai. E le faigofie. Ae ne i avatua le pese lea e momoli atu ai alofaaga ma faamanuiaga mo lo outou tiu ai i le laei a le atunuu. Ae i ni nai mafaufauga i le tulaga e pei ona aumai ai le tala, ua vaai atu lava, o le isi lea tu ma le aga a le atunuu ua tele suiga ua i ai. O ona po ua mavae, e le mafai ona galue se tasi i le galuega lea a Sua ma le falelua o le aiga sa Sua pe a leai se pea. A o le vaai atu i ata, sa pueina mai i taimi o le paotia ai o le galuega a nisi foi o lenei Ekalesia o le taeao fou. E leai e pulaʻu uma le aualii ia sa toso pea. Ona vaai lava lea ma le faanoanoa i ai. Leaga ua pei lava ua na ona faafoliga foi lea e faatino ma faataunuu, ae ua avea o se mea ua le o toe i ai se agaga mama, se manatu mamafa ina ia taua ma tumau pea le matagofie o lea measina a le atunuu. E moni o tapu o sa, ae leai se mea o le a fefefe ai i sa. E i ai foi le mafuaaga na fai ai sa na. O le a? Ina ia maualuga pea le faaaloalogia o le measina. Ia aua ne i faataaloga i vai, aua ne i manatu mama i ai. Peitai ane, ua tafea pulu i vai. Ua sola, sola le mamalu o le measina ma le aganuu. O se vaaiga faanoanoa lea, tatou saafi o le faioa. O lona uiga foi o le tufuga tapea, ua ave i ai le faaaloalo pe a paotia ona faiva i le suafa Sua, e le o i ai sona malamalama i lana galuega o fai, i le talaaga atoa o lana galuega lea e fai. O le fua foi lena o se tafili saunoa i le faataugatā o le galuega. Ia, o le a taatia ia na suiga, o le a se i fafatu i ai lagona ma manatu. Ia, ae mo i latou na feagai ma le galuega, susuga ia Maa ma le faletua ia Peni, Alaiasa Pagofie, Sua Pagofie. Ia, ae tainane foi o le faletua ia Vera Sua Laloulu. Ia, e le itiiti le agaga faamalo, leaga ua tatofo faalua i ai. Molimauina e tagata o si ou nuu le faafogafoga mai. Na uma ona ta muamua i Siumu e faalemanuia. Koe sau loa ia Suluape koe taoto, koe kope faalelei ai. E pei lava ona ou avatu i se tasi o au polokalame, ia, na ou faaofiofi i le isi autatau e faamalo lau poloka aisa i le po atoa. A oo la i le taimi ua valaau mai ai Sua, ia Van Damme, taimi tonu lava lena o le sau i tua o le ata o Van Damme lea na faaola i le aisa. Ioe. Ia a oo la i lou taimi ta ai, toe taoto ai, ia ona gigi lea i le poloka aisa o le mea lea atoa o le pea. Ia galu loa lea latou le au. Amuia outou e tasi le taamilosaga a le au i lo outou tino, a ua tatofa faalua i le maini o le mea. E le faigofie. Malo. O lena ua uma ona fautuaina outou e lo outou tama. Tiu ai, fai mamalu le laei. A o le pese lenei, o le a taina atu, ia, mo le susuga i le Sogaimuti, Maa Alaiesa Pagofie, ia, ma tamaitai ua laei i le malu, tautuana ia malu pea aiga i le lua tauaveina o le laei. Ma oulua Peni ma Vera, le pese lenei ma outou. E au alofa atu ai le siufofoga o le taeao fou mo le feagai ai ma le laeiina o le laei o le atunuu. See mai le mafuaaga lenei na iloa o le taga le tatau i Samoa o le malaga a teine toalua na feausi mai Fiti le masalaloa na lao mai ai o le Atua pasia la pese tutuma fai mai he tatao fafine ai le tatao tane. ʻAʻole ala na tatai tane ina ua sesesi ala pese taunui ngā tai o fale alupo a vaaia loa o le faisua ua tele. Totofu ai lea o fafine ma ua sui ai sia la pese fai mai e tatao tane ae le tatao fafine. Silasila i si tama ua taatia o le tufuga lea ua amatalia. Talofa ua tagi aueue ua oteote solo i le ata kulutele. Solesole ia e loto tele o le taaloga faatamatane. E ui lava ina tiga tele ae mulimuli ane ua e fefete. O atunuu uma le Pasefika e sili Samoa i le tautaua. O se soga i miti ua savalivali mai ua fepulafi mai ona faaila. O aso faaifo faamuliali au faatualo seu faalau. O le sigano faapea faaulutau ua o mai le vasalalau. Ia, atonu ua o tatou tau mai foi i siui o le tatou mafutaga ia i lenei aso. O lea ua faatoa tilotilo atu, ia ua lafo ia le pogisa i lenei itu o le aai. Ia, ae o lea ua 25 minute e tea ai nei le itula e 8. Tilotilo atu, ia ua toe 5 foi minute o lo o totoe o le tatou mafutaga. Ia, a ua i ai la le manatu o le a seu i fanua Lomasa i lenei po. O le agaga o le faafetai ona o le tatou mafutaga. Ua tuua lava nisi vaega o le soifuaga aemaise o le tapenaga aua le Sapati ma mea sa tatau foi ona faamuamua i outou finagalo i lenei aso. Ia, a o lenei lava ua aumai ua tatou mafuta ina ua outou faatasi mai i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. O la outou faafeiloai mai e ala i le talofa, o le faamanuia, ia, e talisapaia faatuaeleele la outou faaaloalo i ia itu o le tatou mafutaga. E momoli atu ai le agaga faafetai. Ia, ae e le asa lava foi se faiva ma se maumau. O le a se pati ua sala, o se aleu o le tatou, o la outou auauna i le tatou mafutaga, ia alofa lafo i fogamaatele. O a ni se gagana ua le logo lelei ma le tautamalii i la outou faafofoga mai, ia, lafo ia i nuu e le o i ai ni tagata soifua o nonofo ai, e magalo ai i ina, ia, pe sautia ma laina ma goto atu ai i le moa o le eleele ma le manava o le eleele so matou faaletonu. Lalo ifi i nei, tanu ai se faatamala o la outou auauna. Ia, ae o le faaiuga o lenei vaiaso, o le tatalo lava a le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, ia alofagia e le Atua tapenaga o le Sapati i la e le tino, ia, ae ia silisili ona tapena o tatou loto ma o tatou agaga, aua se feau taua o le a folafolaina e auauna a le Atua i le Sapati ma le Aso Sa o lumanai nei. Ia ave i ai e le Atua ma momoli i ai e le Atua lo outou soifua, ina ua malie ma logo lelei se faiga malologa o le a feagai i le po a nanei, ia e alafai mai ai ma maleifua mai i manuia o le Atua ma ulufale ai i sauniga. E faapena foi i lenei atunuu, ia, i le tapenapena ai i le matou foi Sapati, ia ia to mai lagi manuia o le Atua e aulia ai i lona filemu. O e o feagai ma faigamalaga ona o faauuga, ia, ia maua pea le fiafia i le feiloai, ia aemaise o le agaga fiafia ona o fanau ua faaiuina taumafai, ia ma ia maua foi le fiafia, ia i le taumavae e toe taliu mai ai i le manuia. Ia tatou feiloai ai i se taimi o muamua o lena vaiaso, agalelei pea le Atua ia te outou ma i matou foi. A o lenei po, o a outou auauna masani, o soifuaina se Suasua, ia ma le Afioga i le Faatonu, e Susuga i le Aoao ia Tuilaepa Sua Faataisua. Ma te faatofa soifua atu Samoa. Soifua ia.